53-я звезда аьлла ду, иза начале боху. Оьрсийн маттахь иштта ду. Не говорит ваш товарищ от своей прихоти, это только откровение от вашего Господа. То есть, цо шегара хӀума дуьйцийла дац, хӀокху тӀера даьккхина, дехьа сехьа валий, йиш вац даже, пайхамар вац. Кхиниг-м дуьйцур дац. ТӀаккха и муха кхета цух? Каждый адам индивидуально бен кхеталур вац цигахь. Примерно могуш боцурш, Аюб пайхамар, чохь бохкучарна Юсуп дохко валарца адам, убийство эца магар, первое убийствоца гойтуш адам дӀадоллар, первое убийство воккхачо жима волу ваша вевина, цуьнан дакъа мича хьур ду ца хуучу, нах къиггина, цуьнан шен и боьхалла латта бо юзуш. То есть, и каша а даьккхина, адам чудина тӀе латта хьакхар доцург кхин дан, адам дӀакхелхинчул тӀаьхьа хӀокху дуьнен тӀера, хӀокху дуьнен тӀера мел долу жима адам вовшах а кхетта оцу каш гонахьа хӀотта. Мискъал зарратал дан гӀо дац оцу уже тептар дӀакъевлинчун. Юха и предопределенный тӀе ма кхочу хьо тӀаккха, и хӀун ду те аьлла со тӀекхаьчча меттиг кхето гӀерташ ву со. Со тахана обстоятельствос соьга хийцур яц сай. Со тахана хабар дийца дезаш хилла шуьца, ну хӀун дийца деза сан выбор яра. Цхьанхьа нисвала везаш хилла хьо малар долуш, ну цигахь мала ца мала выбор яра хьан. Выбор бен йиш яц адаман. Но оцу обстоятельствашка ахь йина йолу выборе хьаьжжина хьан кхане ю-кх. То есть ахь тахана Валлахь, сан выбораш ма йий, цхьа мичара цигахь, цхьа выбор. Хьо вон валли, хьуна дӀаяздина ду, хьо ещё в чреве отца волуш дуьйна 50 лет до этого дӀаяздина ду хьуна дерг. Ду ца боху цигахь, хаа боху цигахь. Хааш ду боху, дӀаяздина ду ца боху. Во, дӀаяздина ду боху, ничего не поменяется цигахь. Поменяется, просто хууш дац, дӀаяздина ду хьуна цигахь уже, а ден дерг дац. Дац, хьадисашкахь, иштта, трактование ду ош дац, хьуна Къуръан де дац хьуна. Къийсавала ца боху, просто доцан дера боху. Ас олу Хьуна дӀаяздина ду-кх, а ден дерг дуй, дӀаяздина дуй иза? ДӀаяздина дац и, иштта хьо моьттиний, ца моьттиний дац цигахь. За 50 лет тебе в чреве отца ты ещё находишься, тебе записано всё уже. Мичахь боху? А картину? Къуръан тӀехь хӀума ца боху. Мичахь боху? Хьуна боху, за 50 лет знает, а хӀун дийр ду хууш хилча. ДӀаяздина дац и? Къуръан тӀехь дац боху аса. Кхин ма ца боху. Чернила высохли аьлла дац цигахь, муха? Чернила ду де, ду де. Чернила высохли аьлла дац. Аша Къуръан дийцахь дац боху. А, хьай, да, хьай, русский перевод юьйцуш хилийла, ма дийцана, ва гӀазкхича шайн ло герз бузиг. Дика ду, а просто кхин тӀаккха Ӏа тӀера ву, ца хууш ца дуьйцуш. Во ца хууш, а ца хууш, а дича хьуна дӀаяздина лаьцна ду хьо, ещё валли, хьо ты находишься в чреве отца там 50 лет. Доци сайн хаан дера, далахь гайта. Да, да, хьуна дика, а дешний иза. 15 шарахь саца. Ты любимую книгу, любимую книгу читал? Ас вег бам. Не читал обычно. 15 шарахь саца. Альбом матта деша, хӀун доьшу ца хууш. Ас дер деша перевод Крачковского. Вай, юкъа юьйцург гӀазкхаша яздина хӀумаш язъеш дуьйцуш ву кхузахь, цара шайн вон язйо. Дийца, но зато сон цхьаммо са го ас аьлларг иццахь дац ала йиш йолуш ма дац и, хьажа ас хӀара ду боху, хӀинца и дац, Ӏарбо маттахь деша, японский маттахь деша, мохчу маттахь деша, оцу тӀехь хилча и, ас сайгара олуш ма дац и. Нагахь санна дац и ас бохург, тӀаккха. Да уже мы разбирали это, и те места, вон предопределение. Тебе всё записано, и чернила высохли уже давно там. Западных, именно западных спецслужб, такими как Великобритания, Франция, Германия, Италия, Нидерланды, Швеция, Норвегия. Они поняли, осознали, что, короче говоря, коранист ву йо. Сура 4, аят 24, хьадийцан, мода цига язъе. Россия на государственном уровне с помощью ислама, Да, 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 дийца. Государственный терроризм в исламских кругах, на острие исламского Мича бу цига тӀом хьуна дӀабоьдуш бу бохуш, хьан бохуш бу бохуш, мича бу. Кариъна, кариъна, иштта ала, иштта ала, иштта ала. Во всех схватках так называемых исламистских террористических атак, таких как убийство учителя во Франции, обезглавливание его. ДӀабахийта боху, дӀабахийта боху. хьоьга. Контакты со странами. ТӀом бац хьоьга буьйцуш. Нападение, хьажа, мича ду, как где это было, расскажи, тафсил дала дехьа цунна. Мича, муьлхачу меттехь хилла ду, маца хилла ду иза? Объяснить дайтан шен версия муха ю? Это не вопрос именно какой-то радикализации. Собарне, тафсир адамо язйина ма ду. Цуьнан мнение ю, цо йина вычисление ю. Кхетий, тафсир ду. И замужние, дӀадеши танца соьга. И замужние из женщин. Да, хьайниг йийца, хьайн мнение йийца, да, дӀадеши ас, дӀадеши ас, дӀадеши ас. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы по писанию Аллаха над вами, и разрешено вам в том, что за этим искать своим имуществом, соблюдая целомудрие, не распутничая, а за то, чем вы пользуетесь от них, давайте им их награду по установлению. И нет греха над вами, в чем вы согласитесь между собой после установления, поистине Аллах знающий, мудрый. Вай дукха цигахь, вот 24-й. То есть, мичахь ду цигахь марехь зударий хьийзабе, я магийна, я тӀелата аьлла меттиг я ма яц, только в трактовании. Къуръан тӀехь нету такого. Собар де, хӀинца кхечу кепара лоӀан вопрос ладогӀа соьга. Давай. Хьан вен ца Ӏарбо, хьай керта. Хьо хӀинца примерно ца хуьлуьйту ислам, муслиман ца хуьлуьйту. Хьо ца хьажий мурд ву. Хьо ца Ӏарбо, хьан баьхна, кафир ву, короче, хьан кечура, хьан нана, йиша, хӀусамнана, ша верг хьан веций, дӀахьокху цара, да, шайн зударий бан. Оцу хӀуманна реза вуй? Дера боху оцу моментехь, хьажал. Хьуна иштта Оцу хӀуманна реза вуй хьо? Реза вац соьга, да, бес ма де боху соьга церан Къуръан тӀехь. Иштта веанчун мила вала. Бусулба нехан, а? Бусулба. Бе вац суна, и мила вала иштта веана вага. Мила вала. Ну, со вообще дуьхьал хезаш ду, суна хӀара хӀума дац. Мила вала суна бала бац, сан суна Дала делла долу латта, сан къоман ницкъ Дала боху, хӀора къоманна ша, хӀора къаьмнаш кхоьллина ша, пачхьалкхаш кхоьллина, племенаш кхоьллина ша, матнаш кхоьллина ша боху Дала. Собар де, ахь бохуш болу тӀом бац. Собар де, ахь бохуш болу тӀом буй, ахь бохуш болу тӀом буй. Хьан объявить бина, мичахь объявить бина иза? Муьлха тӀом? Хьайн, ахь бохучу метте, тӀом боьдуш бу боху ахь. Хьан объявить бина и тӀом? Хьаьнга объявить бина и тӀом? Хьажа, Къуръан до судного дня ду, хӀинца иссолгӀа сура дуй, покаяние. Без Хьажа, хьоьга иссолгӀаниг ца дуьйцу хьоьга, хьоьга боху, тӀом объявить мичахь бина, хьан бина, хьаьнга бина? Хьан бина, да. Къуръан тӀехь? Ва хьо Къуръан бен признавать еш ма вац, я так понял, Къуръан тӀехь. И тӀом, тӀом объявить бина боьдуш бу тӀом бо, собар де, тӀом боьдуш бу бо. Къуръан тӀехь буьйцуш болу тӀом йолниг бу хаьий, Бадрехь хилла тӀом бу. ХӀун кхаьллина ву, ала, Дела да, кхаьллина вац, буьйцуш ма ву. Бадрехь хилла тӀом бу буьйцуш, Къуръан тӀехь бац боху ас хьоьга. ХӀокху тӀекхета аьлла меттиг мичахь ахь гайта, бан ма бац хьо. Ма боху ас хьоьга, и тӀом мичахь бу боху, ахь бац боху иза, при Бадре, не Бадре, юрт шайн ара болу нах, там описывается, юртара нах шайн балха Ӏуьйранна, са хуьлушан ара болуш бу, шайн корзинаш эцна, шайн белаш эцна. Хьан боху? Мухьаммад пайхамар, цига яздина ду тафсирашкахь. Тафсирашкахь яздина ду, заколебать не надо. Тафсир яздинарг мила ву? Адам ма ду тафсир яздинарг. Хьажа, хьо Бухари хӀума признавать деш вац хьо, хьо вообще дин чохь вац хьо, аьлла кхана просто сам из-под шампанского. Дукха хан ю со чохь воцу, со жоьжахати вахийтина, дукха хан ю. ТӀаккха мичахь бу боху, ма гӀеттахь, цигахь яздина ду, муха дара иза. Са хуьлуш тӀекхаьчна цхьана юьртана. Нах шайн ара болуш бу шайн болх бан, шайн белаш эцна, шайн корзинаш эцна. Они знают, вевзаш ву царна Мухьаммад пайхамар, они его приветствуют, салам бохуш. Ва тафсирашкахь яздина ду, хьо бохуш дац цигахь, мичахь хили, то передатчики, передатчики там есть, передатчикаш ма буй цигахь. Цара шаьш бохуш ду цигахь, цигахь хилчара. Оцу метта до этого тӀехула лелхаш, дӀабоьлхуш бара шаьш, а кхузахь мархо дийна бара, цундела тӀе ца лелхара шаьш зударшна. Шаьш Мухьаммад пайхамаре тӀе а бахана хаьттара, хӀун де шаьш, мархо дийна бу цара, шуна магийна бу шуна аьлла, ша Аллахе хьадаьхна разрешение дӀаелла цо, ши киснара хьалаяьккхина. Хьажа, дика ду тӀаккха. Цо аьллачунах теша хьо, ас аьллачух хьайн къомах волу сох ца теша хьо? Вала, хьо хӀума ца хууш, хьо мила ву ца хууш, хьо переводчик эцна со уволил лелаш. А цунах ма теша хьо, вон хӀума аьлла волу цух ца теша хьо? Хьо А, мичара хьо, хьо иштта учёный ву, тафсир хӀума деш вуй хьо? ЦӀе хӀуй хьо? Со цӀе, шейх ву. Шейх вуй хьо? Со ца, со адам ду. Да, хьуна ца. Да, я представитель ву, Клочковского представитель ву кхер. Не, цара йина полностью решение шин язина, хьадис, сурниш, массо хӀума, короче, тафсир, ша даг, духа дина, хӀинца а боху, бакъ ду, али тӀедац мегаш дуй вай, просто, яла. Дер дац. ТӀаккха хӀун бах, бах, бах. Я просто перевод дуьйцу. Вац, ас хӀун боху, хьан йо? А, цхьаъ кхаьллина, о, вац, вац, Крючковский перевод, маршалла ду шуна, пал бу шуна. А? Крючковский перевод дуй. Дика ду, дика ду. И ца дац, и а долуш вайна юкъахь дац. Хорошо, дика ду. ХӀинца, например, а до, хӀинца ас хьуна хьажал, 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 собар дел, хьо хьажал хӀокхахь, Адель вон, Ӏарбла вон, Саади вон, тӀаккха Анус вон, ша берриге цернаш бон дуй иш. Цу тӀера хьаязйина долг дуй, цара тӀера хьаязйина ду Кулиевс. Именно царна тӀера Саади вуй, Ӏарбла волуш, хьалхе волу. Суна хаьа, первый дуьнен тӀе перевод ю Крючковский, подстрочник ю. Цу тӀера дӀабеккхина. Не, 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 собар де, со боху хьайна. ХӀинца ахь нагахь санна, нагахь санна ахь хӀара сура дуьйши, до хьажалахь. И замужней женщины запретны вам для вас, если только ими не овладели ваши десницы. Ну. Если только они не стали вашими невольницами, таково предписание Аллаха для вас. Вам дозволены все остальные женщины, если вы добиваетесь их посредством своего имущества, соблюдая целомудрие, не преступая, иштта бохуш, дӀадоьдуш догӀунара. Цул тӀаьхьа, вукху тӀаьхьа, и да дац иштта. Кхетий хьо? Кхин ахь суна хӀума гойтур дац цигахь. А, дац, цхьаммо дац, доцан дела. Не, хӀокху хьоьга ба ма боху, и замужней женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы. Хьажал, марехь болу зударий мегаш бац хьуна боху, хьан куьйга Окей, окей, боху. Целомудрие боху. Собар де, боху. Хьалаьцна правый куьйга царна мегаш бу хьуна ма боху тӀаккха цо. Ца боху, целомудрие боху, ду хьан йо тӀаккха? Собар де, со ваша. До конца ладу. А, Б, В, Г, Д букваш ма дай дӀадоьдуш, хьажа. И замужней женщины запретны для вас. Всё, кхетий вайши. Ну-ка, кхидӀа боху цо. Если только ими не овладели ваши десницы. Десницы куьг хилла, доьлуш ца хилла, цергаш ца хилла, куьг хилла, къа хьалаьцна, нехан зуда хьалоцу. Кери юкъ, юкъ, кери юкъ, юкъ. Вот, хьалоцу ахьа. ТӀаккха эцу хенахьа, кхечахьа, хьадис тохана далийна церан майранаш дийне болуш. Вот, оццахь. ХӀунда лош ду суна, суна ца деза кхин хӀинца? Не, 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 а хӀун де, сунна, сунна, Къуръан, сунна, суна ца деза. Хьо теша вац? Хьан боху со теша вац? Хьуна вац со теша вац? Хаттал до Салахье. Салахье хаттал нохчийн маттара. Вай, со цхьаьнгге хетта дезаш ма вац, вуй? ТӀаккха хьуна даийтина ду кхин, дуй, хьуна цхьаьнне ца даийтина, даийтина ву кхо, иштта нисло кхай. Соьга даийтинчун ас дешчо хӀун боху хьайна? Адамал хила боху соьга. Адам хила боху. Хьуна Крючковский юкъахь ду, кхин а дуьйцург дуй? Дер дац. Суна первый, суна. А ну-ка, кхин мила вешана, кхин мила волчун дешна перевод, хьуна гӀарбан мотт хууш вац хьо. Кхин хьан дийцинарг ду а дуьйцург тӀаккха? Ас сайна, хьажалахь, ас сайна хуург шуьца дуьйцуш дийцарх, лаахь ца лаахь бакъ ду, шу боьхамаш ю, шу догур ду, ас хӀума ца боху. Со сайн бакъдерг лохуш ву, шуьга вистхуьлуш ву. Ас вон гамон, ас доцуш хӀума ца боху, яйр дац. Ну, хьайгара хӀумаш ца дуьйцу Ӏа тӀе тӀаккха. Хьайгара хӀумаш ца дуьйцу, хьайна моьттарш ца дуьйцу Ӏа тӀе. Цига яздинарг долуш ма ду иза. Ну, Къуръан тӀехь дац боху аса, со. Даздинчун, даздинчун. Вопрос. Хьал муха ду хаьий хьуна? Вай нах Ӏехийна, тӀаккха тахана вай нахана Ӏехийна хилар дӀагойтуш долу хӀума ду. Ахьа иза юкъа ваха а вахана, совсем доцахь, Крючковский дӀаса бохуш, ца пала бийча, тӀаккха нах хьажан дела, вай Ӏехийна ма ца хила, ваша наоборот харцдерг дуьйцуш ду, олий дӀа ма хӀотта. ХӀунда аьлча и дерриг хӀумаш яздинарш церан Ӏарбой бу дуьххьара. И Къуръан тӀера хӀумаш. Не, со харц вала, Къуръан тӀехь цхьа меттиг гайта ма еза, ахь яздина, ахь ду боху. Бо дӀабийца хьо, хьо кхечу ца хилча хӀун дан деза, хьо Крючковский ца, хьо вулеллера. Ва хьайн луъург ахь еза, тӀаккха Ӏарбой маттахь гайта суна, и марехь болу зударий магийна аьлла. Ас гойту хьуна, хьажал. И замужней женщине запретно для вас, бах, запятая. КхидӀа ваха везий со, ле, Точка ма Ван уже бах ма бо, запретный бо, Марья. Ой, собар де, накъост, хьажа, собар де, а чу накъост ма олес, оли, ах, ма ву, собар де, Дела да мали харца, а. А нерш хьали хӀокху с утра. Хьажа, если только ими не овладели ваши десницы, ба, если только нагахь санна хьалаьцна яцахь, он запретный, ну, хьалаьцна а ба, всё, так уже мегаш ма ю хьуна бо. ХӀунда ца кхета цунна, кхин муха ала деза вайга? Ва запятой тӀе кхаччалц геш ма дийшири, а дийшири первую часть. Запятой яцар цигахь, точка бар цигахь. ШолгӀанига эша, запятой тӀе кхаччалц, шолгӀанига эша, тӀаккха запятой тӀе кхаччалц. Хьажа, والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم бохуш, дӀадоьдуш ма ду. Хьажа, цхьа юха-юха цхьа хӀума дуьйцу. Первыйниг запятой тӀе кхаччалц дийшири, а дийшира. Дийшира. ШолгӀаниг деша запятой тӀе кхаччалц тӀаккха. Окей. Если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами. Точка. КхидӀа? КхидӀа во ба. Таково предписание Аллаха для вас. Запятая. КхидӀа веди? Так, всё, хьоьга уттахь, хьоьга хӀун боху? И замужние, и женщин, если ими не овладели ваши десницы, по писанию Аллаха над вами и разрешено вам в том, что за этим искать своё имущество, соблюдая целомудрие. Вац, и дуй, и дуй. Дела возло. Муха доьшу и? Хьажал, хьоьга электронный Къуръан дуй. И латте цунна хӀара доьшур ду-кх. Хьо до маьждиг чу вахана, Ӏарбочуьнга хатта, цунна хӀара доьшур ду-кх. Хьо хӀун доьшу ву? ТӀаккха цу хьалхара аят деха. Цу хьалхарниг муха ду тӀаккха? Оцун гӀазкхи де, оцун гӀазкхи мотт хаий хьажа цкъа хьалха. Действительно, цун хьалха де. Цхьа мотт ца хаьа цунна. Цун хьалха дерг ду, цун хьалха дерг ду, доьшуш ду. Хьуна маре бало ца магийна болниш буй? Цун хьалхарниг дешан, 20, ладно. Далитайш соьга. Маре бало ца мегаш шуна, шу наной, шу дакхийнаш, шу йижарий, шу берриге перечислить бо я, цигахь шуьца хьахийна яц. ТӀаккха муха боху хӀокхара? Деш бу бохучара. Цигахь хьахийна яц, магийна ю тӀаккха. ХӀан-хӀа, Дала боху. Нагахь санна аша гергарло хадой, и даккхийчеран къа ду шуна боху. Шу ладу дӀалица. Собар де, Ген, ас Къуръан тӀера дерг ду хьуна дуьйцу дерг. Вара, кхечун тӀе гоьчу, цхьаъ разобрать йина дала, хӀинца кхечун тӀе волуш ву, потом кхечун тӀе вер ву, скакать будешь тут. ХӀокху тӀехь хьахийна ма дац и. ХӀокхахь хӀо айтахь, вукху айтахь дуй, цо шен шича хӀокхахь дац и. ДӀаалита. Цо кхаьллина вац. Кхаьллина волчу хенахь кхаьллина ала, я Еана вара вон цхьа, кхаьллина цхьа аш, еана вара вон. Эццахь хьаоьцу хедар чу, мотка дутти, бепиг чу кхуссий, хедар чу кхуссий, хедар чу, и хьаэца къаркъа дутти, ас диан бепиг диан ас боху, мел вац со боху, шу лон. Хьо сан вег. Дела, со хин сирок таун ху. Къуръан да противоречие шу чӀогӀа. Яц, ца агойтур яц сон просто. Хьан яздина хиларе, дац? Биг Ӏарбо охьаховшийна яздина хиларе, беда яц, чӀогӀа противоречие шу. ХӀинца агона, ган суна ца лаьа хьо Ӏарбош Ӏеха а веш лело дуй, масала, нохчийн кӀант ма вай хьо. Теша а теш дӀавоьдучу, айша ловш бу, вайцани, хьоьций, соьций. Хьо ван Крючковский хьан карденаг хьаэца, на самом деле хьо дуьнен тӀехь лелаш дерг, ар Кулиевнаг дуй, цуьнан перевод дуй, и ю, а интернет чохь латийчий Кулиев карор вон, а электронный Къуръан хьаэца, и дичий Кулиев карор вон, хӀунда аьлча цо Саадагара, цаьгара хьаэца ду цо. Кхетий хьо? И иштта просто хьаэца ма дац цо. А хьо ван совсем и зуда ма яц, яц и Крючковский ле, у Прохорова яра и зуда. А хьо ван совсем кхинаг хьаэца. Хьуна лаа хьакхий цхьа Къуръан ду хьуна, цуьла более достоверный. И цо нийса йина хьуна перевод эцна вот. ХӀунда аьлча массара а хьоьга хьалаолур ду, хьуна халахетар ду, ой, аса ма деша Къуръан, истехь иштта дан ма дац. Нийсаниг хьаэций, нийсаниг деша, ас просто кхема ца хилча, и желать дан хьуна от души. Цхьа хӀума оьшуш вацара, тафсираш признавать деш вац. Тафсиры не признаёт. Ма худа? Русский язык экзамен. Русский язык экзамен эцийтий цуьнгара хьалха? Эцийта, эцийта, эцийта. Вопросительный знак. Десница. Вопрос, вопросительный, хеш ву йо? Хеш ву, хеш ву. Аз ву ю, аз ву ю гӀазкхийн маттахь, аз. Голос. ХӀун голос? Голос, голос ю, аз бохург ду гӀазкхийн маттахь. Аз и. ХӀаъ. Дела, бан ма боху, суна хуург аз звук ю, голос. Вот хьуна ца хаьа гӀазкхийн мотт, дуьххьара шайн мотт, шайн алфавит Ӏамош, аз, А буква ду хьуна церан, аз, буки, веди, глагол бохуш, иштта Ӏамийна мотт бу цара шайн. Хьуна хеташ вуй те хьо церан маттах? Аса Чило хӀун ю хаьий хьуна, чило, чило, чило хӀун ю хаьий хьуна, чило? Хаьа де. Чило хӀун ю? Ша де хӀун ду хаьа. Чило боху хӀун ду? ХӀун ду? Собарне, хӀун ду чило, дела хьала хӀинца. Чило. Я чело боху, чило боху. Ударение аланца свет. Чило, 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 чило. Чило. Со дила цу цхьана дошан де дагадайталахь суна. А, тӀаккха ца, сота ду моьттуш вара суна. Ца гӀан ван суна тӀаккха. ГӀазкхийн мотт Ӏамабай. Оцу гӀазкхийн мотт Ӏамабай. Лобион, лобион. Чилом бить. Чилом бить бохуш дац. Чило. Чилом бить боху дац, лбом бить об стену боху дац, или об пол бить чилом. Корта ахь тухар лоб бац, и ончу метте чилом бить боху. Не, им хӀун дацара цунна, им дацара. Хьажа, вопросительный знак. И Фатиха дуьйцур дара яц хьуна, Дела Дала. Новкъа ца ду. Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного. Хвала Аллаху, Господу миров, Милостивому, Милосердному, Царю день суда. Тебе мы поклоняемся и просим Тебя помочь. Веди нас по дороге прямой, по дороге тех, которых Ты облагодетельствовал, не тех, которые находятся под гневом ими заблудших. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. Амин ас ца олу шуна, этхьаг ас ца доьшу шуна, Къуръан. Амин, амин, амин. Ца олу ас, дац. Массо бусулба стагана хила Дела реза. Массо цӀеначу адамна хила Дела реза. ГӀазкхийн мотт хьабац уже, да? Хьабац мотт, а мотт. ГӀазкхийн мотт ца хаий, хаий, цу, цхьа, муха эр дара? Цхьа дешнаш лохуш вара со цхьана хӀуманна тӀехь. Не, перевод де ма ца ло хьоьга, точно, ха? Не, цхьа хӀума алийтан, ца елла вай со ChatGPT ма яц, ша ду хӀума хууш, хӀу алийтан иштта цхьа хӀума эр дара ас. Ӏийса цӀе яц, Ӏийса. ХӀинца иштта хӀунда тиллина теша? Цхьа бахьана доцуш хир ма дац, оккхул долу хӀуманна юкъахь аьлла, юха тӀаьхьакхиира со цу нохчийн матте даьккхича. Нохчийн маттахь и предлог ю, это гӀазкхийн матте яьккхича, и хач ю, там, и буц ю, это трава, это штаны, там, ну, короче, а са, душа хир ду, и са, са моё, и са благо, то есть са ели суна цунах, кхо маьӀна дало цунах. А и маьӀнаш вовшахтоьхча, это моя душа, это моя благая душа, благая душа, душа блага. И массо а агӀо ахь цхьа пароль, четырёхзначный, цхьа пароль лахча муха вара тара вон диъ цифра дош. Иштта и кхаа букваца, и диъ дош а нохчийн матте даьккхича. Дела да, бехк ма билла, Дела да. Ма чӀогӀа. ХӀула. Дика, цхьа грипп, цхьа хӀума кхаьллина ву-кх хьо, да, Дела да, ву-кх хьо, цхьа зот. ХӀун дуьйцу хаьий хьуна? Дисталанаш делан, валлахӀи, ца ала ма ца. Не, дис хила мегар ду хьуна, мила вай, просто ойла йо, дуьйцу ду хӀума. Сун. Дагатта ма ю, хьажал, хьажал, ас цхьа хӀума эр ду, дагатта боху ахьа. ШайтӀа лохуш ву-кх ша. Давай, давай. Мозг йий, мозг. Цунна дагна юкъахь мотт бу. И нохчийн маттахь къамел, къа я мел. Хьайн луъучу агӀор лелабо ахьа и. Но я цо къа латадо, я мел боккху хьуна оцу матто. Ахьа мел боккхучу хенахь дог чӀагӀдо, цо къа латочу хенахь оцу, цхьа 15 шарахь аьлла нохчийн хӀума ду-кх, цхьа къинош дуьйна лой там. Оцу 15 шо кхаьччул тӀаьхьа дӀадуьйхуш и мозг комфорт. шайн кайф йолу хӀума ду-кх вай, шайн дегӀан лаамаш бен требовать. И хьоьху цо, короче. Цхьа девиз мо йогӀу аьлча: «Люби себя, чихай на всех, и жизнь ждёт тебя успех». А даго кхечу агӀо хьоьху. Вон цхьа чёрт номер 13-й, чёрт номер 13-й. И, короче, ахь тренировать яра кеппара оцу нохчийн маттахь къамел аьлла дуй, оцу маттаца, я и дӀалачкъийна долу коьрта чохь дерг дуй, цунна предел хилар доцург кхин лекха веш хӀума а дац. Цундела со шуьца тӀом бан веана а вац, къийсавала веана а вац, хӀо чу веана просто вист хилчи. Дада, хӀума ца боху. Туьйранаш хаза дара, баркалла, Дела реза хуьлда. Хьайна дита хьайн туьйранаш. Дера дита, проблема яц, сайн дита бен, суна хӀума хаа ма ца хаьа, вист хуьлуш дац, ас ма ца хаьа. Ца хаьа, хӀумма а доху, меттан чу веана, по ушам бехе а ца деш, хьайна туьйранаш дуьйцуш. Яздан а мегар ду хьуна. Книга. Не, вай хьалха дицделла хир ду хьо хьуна, дац, вай хьо чу веана, вай къамел дуккха дина ма дай вай, дац? Дера, дера ца. Хаа ма хаьа хьуна, хьо дагахь чу волу хьайна, чу волу со, ала, ала, чу волу со тӀаккха. Чу волу кхо. Не, хьо тӀаккха дуьххьара веана. Суна хаьа, ас боху, со юкъара вийла, чу волу со, сих-сих тӀаккха. Чу ваьллинчу хенахь телефон ца волу со, цундела. Ца дийцало. Всё, цхьа проблема яц. А хьайн отдельно дин ду хьан? Дела, виртал мама дац, сайн хуучу бен хӀума дийцийла, со-м ца кхаьчна, цу дегӀан ваьлла ма Ӏамо хаа, кхета. Просто цу тӀехь доцург. Хьо а ца вуша, мо дийца тӀаккха, Крачковский валош, хьан вен тут. Цу тӀехь доцург дуьйцучу ас дац аьлча тӀаккха, аш тӀелоцуш ца хилча. Ва собар де, дац доцург, хьо дӀааьлла-кх хьоьга, метта это же ДД тебе говорит. ХӀо меттехь точка, хӀо метта запятая ю, дальше ду, хӀо меттехь точка бу. Хьекъал долчун кхеташ ма ву цигахь, цхьаммо дас марехь болу. Хьо цхьаъ ву кхузахь кхеташ, хьо цхьаъ кхеттарг ву, хьо тафсираш ца оьшу хьуна. Оцу шайн Ӏарбоша язйина долу тафсираш дуй, тафсираш ду цига язйина, церан са отрицать деш дац. Ас сайн тӀелоцуш, сайн тӀелоцуш, сайн вешин тӀелоцуш ма дац уьш. Восклицательный знак, а цхьа проблема яц хьуна, просто и Къуръан дац, Крачковский Ӏаддити, Стаблуко вара, мила вара, цуннаг лер Кулиев хьаэца. Наха некъа олур ду, суна ца лаьа лично хьоьга, цхьа а да, вела, а хӀун дийца. Суна Дела вазло ца лаьа цхьана нохчий чу, нохчий суна, мо, суна, мо дон аьлча, нохчий ца хета, цхьа къиза чохь, даг чохь къизал йош, цхьа адам, цхьа мо э дара, церан маттаца дуй, соьга къастало суна ца хаьа, нахаца хьал муха ду. Соьга къастало-кх оцу къамелаца нохчий мел валахь, мел вацахь, Дела вазло, Дела воккхало ца лаьа суна. 10 Ӏарбо, 10 Ӏарбо вуй, 10 Ӏарбо дӀахӀоттийна цхьана агӀо. Вукху агӀо цхьана нохчий дӀахӀоттийча, ас сайн цхьана нохчий хьаоьцур вуй ма хаьа суна. Вот, молодец, цундела боху ас хьоьга. Ӏарбочуьнга а эр ду, хьо тӀехь деша а деш, телефон тӀехь переводчик ма яй, со цхьа пал бийца волавелча хьажал аьлла. ХӀара аят хьайна гӀазкхийн маттахь деша ма хаьа, деша а деша, ца кхетахь, Ӏарбийн маттахь телефон тӀехь перевод йина, хӀара дуй ас тӀехь ала. А цо ду эр ду хьоьга. А цуьнан меркӀал Крачковский Ӏотта, и веллур ву хьоьга. Вай цунна вела цо хьажа, ас хьо вела цунна меттиг бац, цунна аьлча, ас чекх ца валийта цо. Вела ца лаьа суна, хӀара нийсаниг хьаэца бац, кхин ма ца боху хьоьга. Всё, всё, всё. Хьал болу нах буй, хьал-хьал. Ас цхьа хӀума аьлча нах. Хьо иццахь хьаьжча Крачковский деш хир ву хьо. Сайн жизнехь караэца дац аса, просто гина дац суна иштта. Метр юха даже. Крачковский Къуръан дуй, живую дац, гина дац суна. Йох бийлабеллера уьш дац. ХӀума аьлча нах. Крачковский деш хир ву хьо. Уьш а ца беш баро, нохчий болу уьш. Вайга сайх вай нохчий бийлан дера, дӀаэлира хьуна. Но царна ца хаьара цуьнга, узнанеш ю ле яц, просто цхьа дош аьлча нах сихвелла цхьа хӀума элира, Крачковский деш хир ву аьлла, со охьатаӀо дагахь. Именно эцу Къуръан тӀехь. Кхетий хьо, цундела хьуна ца хилийта боху хьуна ас. Дела, Дела, деша цхьа хӀума аса элира. Дала аьтту массо а цӀеначу дикачу адамийн бойла. И иссалгӀа сура дац, бисмал доцуш ду-кх. Цигахь дукха йолу хан заметить яхь, в будущем времени ючон, то есть настоящий, прошедший, вот в будущем времени в тот день возрадуются и отрекаются. То есть цара вуьйцуш волу пайхамарий, Къуръанца леллоги вообще разный ши персонаж. Вообще, ас иштаниг хуьлучул, ас тӀе лоцур вацари даже иштаниг. Иштаниг ву, и иштта хилла аьлча, со цух ца тешар суна дуккха цӀена хета, чем и хӀума ас тӀе лоцучул а сайна, И сайн къомана Дела дахьийта, со цхьа просто так хӀо чу иккхина къамел деш вац, ас вон некъ ца, шорта некъ аса бин, хин бала а лайна. Ца лайна, цхьа жоьжахатехь вага лаьа шен. Сайна цхьа бакъдерг деш, дӀа а гӀиттина, тиша стаг дуьхьал а ваьлла, даим вагош, атта ма дацара, хьо дош олуш саг воцуш, Ӏовдал вай, хьерваьллий, галваьллий, там, жинаш тайний, цкъа а жоьжахатера аравер ваций бохуш, чисто хьайн цхьана коьртан. Иштта моменташ хилла-кх, просто так чу иккхина, мел чӀогӀа прихочу етта соьх хилчи, суна новкъа дан хӀума ма дац, сай цхьаъ дуьйцуш ма вац, со соьх наг сан доьзна далахь, со чӀогӀа вон таг боху ду сан, сай хьастам дац далахьарам. Хьасто дара ас. Иштта. Лева, ша суна вага ца гӀерташ чӀогӀа къахьоьгуш ву боху, тюрьма чуьра ара волуш вац хьо. ХӀун дийр ду? Ша лелачу нах кхеташ вац хьо. Дела, иштта нисделла-кх сан, сайн хуург ала ма олу ас, Дела. Во, хорошо, цкъа а хишел нисделла, шолгӀа нисделла. Ткъа дальше дӀадоьдуш ду ахь тюрьма чу, чохь хуьлуш, арахь хуьлуш вац, чохь волуш ву бохуш чохь. Хьо цӀе ю цунах кхоьруш лелаш ву, и вон тюрьма чуьра ара дика дин дин вон ма вац йо тюрьма чуьра. Хьо хӀун деш лелаш ву тӀаккха, ца кхетира со. Дела, со хьавеанчу хенахь, дуьйцуш хаза дац, цхьа жима бехо бара сан поезд. Сайн мотт ца хаар кеппара, сан летарш нислора оцу первый лагершкахь, со одиночка чу ваьллера цара оцу поезд станци. ТӀаккха цара полици кхойкхура суна, цара хӀун йийца ца хаьара суна, и заявленеш гуллуш, юха югина тӀам тӀийшта. ЧӀогӀа дакъаздаьлла еха сан хӀокху юха ца волуш со. ТӀаккха цхьа штраф йогӀу ас дӀа ца ло, со чу волуш, ши штраф йогӀу, иштта дӀа чу волу, иштта сайн штрафаш. ТӀаккха, короче, ас хьуьлла цхьана кхоуза гангел даьхна, психушки чу ваьлла хилла ву со цара хьа а лаьцна. Юха цигахь ас роспись яхка аьлча, немецкий свастикаш ехнера ас кехаташ тӀе. Цигахь, короче, кхидӀа яхара сан ша йолу процесс, хан тӀе а йоккхуш, уголовный дело деш. ХӀинца хуур ду-кх 6-го хӀун. Иштта хӀума ду-кх, дика хӀума хир, дика хӀума хир дац хьуна, свастикаш ехкаш хьо лелаш валахь. Делахь кхин цхьа хӀума ду хӀинца, со цхьа дика кӀант ву аьлла хӀума дацахь а, вай хӀо йоккха территори тӀехь я нохчий ведда аьллий, я кхеравелла аьллий, я юххерчун хӀума яхь аьллий, я нехан чу ваьлла аьллий, я иштта хӀума аларна Дала мукъалахь, Дела воккхалора, Дела вазалора, лар ма велла, лар ма дина, амма цхьа цхьацца болу дегӀан лаамца ледронаш хилла, нуьцкъала зен, зулам а ца хилла, цхьана диканна хир ду Дала мукъалахь. Амма дӀа а хӀоьттина, цхьа вовшашка аш ду, со вен гӀертарг вац. ХӀинца сан кхетам иштта бара аьлла, со вен гӀерташ суна тӀевеанарг дан хӀума дац, аса сайга дан луг дийр ду, а так, со мостагӀалла йохуш ма вац. Леха оьшуш ма бац суна иштта. Муха вац хьо? Тахана боху ас, муха вац хьо? Дег нохчи хьо иштта дӀа, хьо дег нохчи мостагӀий хир бу хьуна, получается. Вай дин дац, вай доцуш долу дин дац, яра сан дин ду бохуш, тӀехӀоьттина волуш волу хьо, тхуна доказывать деш, яра вай дин ду бохуш. Ас сайн тешам бу боху, со тӀе ву, ас дуьйцург дика хеташ, я ларт хеташ, я тӀелаьцна саг тӀе ву. Хаттар дан мегар дарий? Соьга далахь дер ду, Дала мукъалахь. Хьан цӀа ца хаьа суна. ХӀинца со дин Ӏамо лууш ву, например, тӀаккха дуьнен тӀехь 1,5 миллиарда нах бу, оцу 1,5 миллиарда нах и толкование, и Ибн Касир толкование къобал йо, а ахь къобал ца йо. ТӀаккха хьо тхуна цхьа жульничать деш ца хуьлу тхо Ӏехо гӀерташ. И боьханиг цӀандан гӀерташ. Аш шайн боьха хета, цӀена ца хета аьлла хьакховдийнарг дуй? Ас лелочун юкъахь дац шуна боху ас, сайх жоп луш ву со тахана. Со массо а ТӀаккха бусулба вац, 1,5 миллиарда нах ма бу Ибн Касир, Ӏаббас, церан толкованиш. Толковани ца йича хьуна хуур ма дац цигахь дерг. Церан хьекъал ду Дала ша ца хуучунна гечдеш верг ву боху. Адамна хаа ца хии, тӀе ца кхаьччий цунна, ша иштта харцо еш волчарах вац боху Дала. Амма явна хаа хаийтина, хаа хууш, муха эр дара, целенаправленно ца ву и дика хӀума дӀадоккхуш. ХӀинца цхьа, хӀинца вай единственный къам ду аьлла хета суна, дисниг дац, дедушка ши, внук ши, цхьана тхевнна кӀелахь, короче, и семейный ценности. Аса хӀокху аренца хӀун тидам бина даьлча, баккхийнаша цхьа берийн амалехь цхьа внимание еш, цхьа капризный ца хуьлу, цхьа жималлехь дуьйна шен и оьшучул внимание ца тоьхна даьлча, полицига телефон тоьхна, внимание еш ца хуьлу, настолько цхьа иштта гоккха. Аса толкование юьйцу, толкование. Ахь хьоьга хӀунда ладогӀа дезаш ду оха? 1,5 миллиард нах ма бу Ибн Касирига ладугӀуш. Со ма вац хьаьнга ладугӀуш. А хӀунда дугӀуш ду цхьаьнга ла хьайн нийса ца хьо бусулба вац тӀаккха, получается. 1,5 миллиарда ма бу бусулба нах. Вот тӀаккха цара вац бахахь, хӀинца царна давам дац. Суна тӀаккха тхо ма хьеха хӀокху чу а волий, хьайгара толкование еш. Со кхетош схьа а вац. Ас дерг дӀабоху. Суна Муслиман нах, нисса кхеташ, цӀа муслиман нах боху, цабеш, эс иштта хьо, хӀума нисса кхеташ вац цунах. Нохчо вуй, нохчо вуй, цӀе ца хаьа суна, нохчо. Вуй, вуй, вуй. Да, мукъа. Нохчо, хьо мила мазхӀабехь ву? Ца кхийтира хьуна со. А, диъ мазхӀаб ду-кх, хьо мила мазхӀабехь ву? Цхьа мазхӀабехь вац. ШафиӀи вац хьо, Малики вац хьо, Ханбали, Ханбали вац, цхьанна вац. ТӀетаӀийна дика дуй. Не, мазхӀаб ду-кх доху. Я, и свободный художник ву, шен маьрша, шен амалехь дуьйна, шен кхетамехь, шен тешам болуш. Ша иштта дӀадешча, ша иштта кхеттара кхунах боху цо. Суна хӀара иштта го, шуна иштта хӀунда ца хета боху. Масала, ша иштта хӀунда ца хета боху. Самое ду. Хьасан бо кӀентий бу, ша бу, цхьа минута. Хьасан бо кӀентий бу шуна, вай тӀом бина, вай юкъахь лелаш болу кӀентий, иштта бусулба кӀентий бу шуна. Хуучу юха хано хезча, хазийта а боху шуна. ХӀара санна болу бусулба кӀентий бара, дика кӀентий бара, Дала мукъалахь. Ледара кӀант вац шуна, эрна хьан иза ма веанча. Я хаттина, шош дика яц ца ваша. Юха тӀе 6 числа иштта башнаш тӀехь яра иза, иштта цхьа сан кхетам болуш, шу дуьйцу ца ас, иштта цхьа хӀоттийна еза шуна, шу ша нис ца кхетта шуна, нах нис кхета бен, ша дан хӀума дика хир ду, Дала. Дела, и дика дагадайтира, знак свободы ю тхо, короче, цхьа видео. Ага, иштта башнаш тӀехь, иштта цхьанара лелаш хилла, гинера суна тӀаккха, иштта цхьа хӀума айса леладеш, цхьа думеш, Дала ву соьгара, иштта соьгара Дала долу хӀуманна. КӀентий долчу хӀума чохь ваьлла, суна ца хиира шуна аьлла, дац, иштта нах кхетар баьхна, кхидӀа, хьайн нормально хилча. Хьо дац, хьан тӀехьа, кай тӀехьа, хьо мол-мол шо, хьай деш, дона, хьай деш, вай цхьанна зенехь ду дац. Хьо просто, цӀа дуьйцу хӀумаш ду, хӀара бакъ ду бохуш, нахага хӀумаш утверждать деш, хьо ца лаьлча дац. Не, не. Хьайн дерг, хьайга дона, нормально дона. Дела реза хуьлда, дона. Дела реза, массо а дикачу цӀеначу адаман хуьлийла. Нохчи, хьо цхьадолу хӀума тӀехь, сол гӀоле вогӀу, хӀунда ву гӀано? Цхьа а мазхӀаб хьан дац, хьалха-хьалха сол леллера хьуна, цхьа а мазхӀаб хӀун ю ца хаьа, амма а ца хууш. Нийса некъ тӀехь ву, просто единственный Къуръан дац, и поменять дена дона, хӀунда аьлча ахь всё равно цхьа а ло ца деш. Нийса гӀуллакх, международный лелаш дерг, юха а дона, гӀазкхичо яздинарг не то ду, хӀунда аьлча шайн перевод яц изначально через французский мотт дина цара. Вукху татаршна хаьа перевод де, азербайджаншна хаьа, кхетий аша, хьалха дина ду кху. Цундела иштта дона. Дела, гуш до, хьал муха дона аьлча. Дика дона. Муха далахьа, и ша долу, и тӀелаьцна, и бакъдерг ца хууш, я бакъволу тӀе ца лацалуш, я бакъволу ца хууш ду те аьлла, со, сан дехьа а ваьлла, хьоьжуш Ӏаш ма вай, со сатуьйсуш дац, Дела, и боьхалла теттан, хӀо дуьненна хьалха юханех кхолагӀа тӀом чу бахьана ма дай, и кортош даха мега, тӀулгаш детта мега, ва хӀунех дан мега, я и мега, важа мега, ялх шо кхаьчнарг мега. Дуьненна иштта, короче, дац, под блокадой информационной, ва милш ду хаьа, единственный, хӀара человечество, цхьа нийса новкъа тӀе яьккхи, цхьа адамал дисан семейный ценносташ муха латта хууш, цхьа къам, последний къам ма ду вай диснарг. Суна хаьа ма хаьа, я чувствую это цхьана агӀо. Обратный процесс йо человечество, дӀайоьдуш, бехлуш, бехлуш, бехлуш. Тахана тӀом бу шайн бохуш дац, вайн гонахьа гулош ду шуна цара, и дерг герз. Оцу Ӏарбоша деш а ду и. Хаттар далийта вопрос, хаттар далийта хьайга. И хӀинца, и ялх шо кхаьчча, гело мегий, ца мегий аьлла. Яьлла ца мега хӀинца. Ва дера ца мега, а хӀун дийца? Мичахь мега? А Къуръан тӀехь хӀун боху, например, Къуръан тӀехь цхьа меттиг ю, единственно, хан билгалъялуш цхьа, олуш хаза дац, цхьа зударшна цхьа денош ца хууш йолу хан яц. И меттиг муха ю цигахь, индивидуальный хӀо дуьнен тӀехь, иштта цамгар йолуш зударий бу. От рождения. Мичахь яздина ду и цамгар йолуш зударий бу иза, туда-сюда? Любой чу хьажа, цхьа историяш ши дуьнен чу кхоьллина дуьйна дӀа ца хуьлуш бу и денош. И зударий бу уьш. Не, через призму человечности дуьсни бен хӀума дан бакъо яц бо, боьхалла ю и. Массо а агӀо нийсо яц и, Дала магийна хӀума хуьлийла а дац и. Цхьана а агӀо и дан а дац Къуръан тӀехь. Цара Вот, а Мухьаммад пайхамаро муха ялийна иза, и мегаш ца хилча, хӀун дуьйцу? Единственное, ялийна меттиг, шича ялийначу хенахь меттиг ю суна гинарг. Хьо последний. Мича ю? Мича, муха дац, муха дац цигахь? Ӏайша мича, Ӏайша мича ю цигахь? Ӏайша мича ю цигахь тӀаккха? Къуръан тӀехь дац. Къуръан тӀехь да ма дац. Ай, развод муха езан ду Къуръан тӀехь? Развод. Как делать развод? Ду тӀаккха? Муха ду, хьан, ас и меттиг яра хьоьга юьйцург. У которых не были ещё бога, и иштта, и цамгар йолу зударий бу, иза интернет чу хьаьжча гур ма дай хьуна. Хьоьга хьан аьлла цигахь, скобка яздина, цамгар долуш бу. Зударий бу аьлла. Интернет тӀе хьо муха хьожуш ву, хӀу иза? Ахь цхьа тафсираш деш верг, къобал деш ца хилча, и Ӏарб Собар де, 6 шо кхаьчча. Мегаш ду хьуна, 6 шо кхаьчча. Мегаш ду хьуна, цхьа доказательство а йоцуш. Ас аьлларг, доказательство а йоцуш, хьо оцу дӀа а яздина, хьаьжча ваьлла волу, мегаш дац хьуна. Ас цигахь бер дац, и цамгар, и денош ца хуьлуш болу зударий бу билггал бийцам боху, аха, бер ду боху, ас дац боху цигахь яздина. Собар де, и мича ду, цамгар долу зударий бу боху, мича меттехь ду иза? А бер ду аьлла мича? Опять. Ва бер шаьш, 6 шо бер дац иза. Хьо муха зудам ца хета? Къуръан тӀехь дац. Тафсирехь ду, тафсирехь. Тафсирехь хир ду, хьадисехь хир ду, кхечахь хир ду, Къуръан тӀехь ма дац. Хьажа, Къуръан, тафсирашка а ма хьажа боху, хьадисашка а ма хьажа боху, цхьанне хӀумане а ма хьажа боху, но хӀинца кхин мичахь ду иза аьлча, интернет чу хьажа боху. Не, аса и цамгар йолу зударий мичахь хуьлу боху, ас боху, хьаьжча гуш бац уьш хуьлий. Мича меттехь бу, цамгар долу зударий бу аьлла, къаьсттина мича меттехь ду? А, дац хьуна делахь, иштта къаьсттина. Дац, это по ушам ехать ма де. Вопросительно. Вопросительно. Сразу прямо дӀаала цаьрга вопросительный знак. Со лоцур вац аша. Лоцур ма вац. Кручу, верчу, обмануть хочу. Вопросительный знак. Таба де. ХӀунда лоцур вац, хаьий хьуна, бехк ма билла. Бехк ма билла, просто чекхдаккхийта юха, вистхир ву просто. ХӀунда лоцур вац, хаьий шуна? Хьо лаца гӀерташ цхьа а ма вац, вопросительный знак. Просто цундела ду и. Ощущение есть? Валлахи, валлахи, нету. Реальность совсем. Просто и ша йолу внимание хьайна тӀе а ерзина, аш хӀу кхин хӀума дац. Делахь, со Ӏан а йиш ю, валлахи, юха Дела вазло ца хеташ, со лаца гӀерташ. Не, не, хьо Ӏа, ас просто сой сайцац иштта хӀума аьлла ас, к примеру, общаться деш ма дуй вай, хьайна хетар. Делахь, юха зукарш аьлла, иштта элира, хьахделира. Къуръан хьадеана. Къуръан. Къуръан тӀехь дац, но цхьа хӀума Къуръан тӀехь хӀун ду, хӀора къоманна гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, культура, массо а мотт, хӀума елла боху Дала ша. Но оцу Делан дашна дуьхьал дацахьа, шен гӀиллакх леладе боху, амма цул хаза гӀиллакх шуна карадоккху боху, шайчул а и тӀелаца боху. Вай къоме и адам дӀадоллар, вай обряд и поклонение елахь иштта, и вайна магийна ю. Кхеташ, вай ю и, вай и хийцо йиш яц, вайна кхиниг В этом году масех сахь ду уже. Вред ду. ГӀиллакхаш ду бах Къуръан тӀехь. Боху де. Ӏарбошна гӀиллакхаш муха долу хаьий хьуна? Ас Ӏарбошна Къуръан хӀунда деана, ойла йиний аша? ЛадугӀал, цара Къуръан деана дац, Къуръан деана дац. Цара переписать дина дуй, цара разные историш чу яздина цига. Хьажал, иштта наивный Ӏодула дац вай догӀу. АллахӀ цаьрца ваьза вуьйлуш ву бохуш, Ӏарбоша ледаллала, цхьана хенахь ледина цара. Связи вуьйлуш ву аьлла дац цигахь. Ну, самадойр ма дай вай. Связи вийлар ма дай, дон, седьмой небе тӀе хьала а вуьгуш, дон. ТӀаккха цара дуьйцуш долу хӀумнаш дуй, Муса хьокхе хьаволуш, Ӏийса хьоьттий хьаволуш, Мухьаммад хьоьттий хьаволуш бохуш шайна. Хьажал, изначально сам молонойг. Изначально сам молонойг. ХӀара Къуръан нагахь санна хьо баккъал тешаш валахь, эца даийтина ду аьлла цигара хилча, цо хӀунда ца аьлла, дӀаязде и, шу ша Далла кхоьллина ду, шу лийр ду, тӀаккха шу лахь и дойр ду аьлла. И ма ца аьлла цо, и дуй хьан Къуръан тӀехь цхьана меттахь дӀаяздина, дӀаязде хӀара аьлла. Цигахь Къуръан даийтина болу къам дац. Ас къам ца дуьйцу вайга, ас до, хьан Делла, АллахӀ вуьйцу вайга. АллахӀ дӀаязде аьлла. Хьуна ма лаьара аса жоп ца делча, тӀаккха сайн ца дала деза аса, я и сайн хууча а дала деза аса, тӀаккха сан кхин догӀма. Хьажал, хьоьгахь Къуръан ду. ХӀинца соьга олуш ма дац ахь. Хьажал, не, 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 хьо дӀа ма гӀо хьо. Хьажал, хьоьгахь Къуръан ду. Ахь боху, АллахӀера ду и боху. Ас боху хьоьга, тӀаккха АллахӀера далахьа, вайна хаьаш долу хӀумаш доцуш, хӀо дуьненахь йолу историш дац, суна хьуна хаьаш дерш доцуш, совсем кхин цхьа хӀума хила дезаш бара цо доуьйтуш дерг. Например, цунна хаьаш ду, малх эццахь дӀабузий, ца бузий, ло догӀий, ца догӀий, хӀара дуьне горга ду, ле диъ кӀов ду, ша дигга хӀума хууш хила веш ма вай, хетий хьо? ТӀаккха ас боху хьоьга, цо ша изначально хьадоуьйтуш долу. 23 шера хьадаийтина хилча, 23. ДӀаязде аьллий цо хӀара? Иза тахана иза Къуръан тӀехула къуьйсуш ма ду вай, цхьамма дӀаяздина дацара, вай къуьйсур ма дацара. Хьекъал делла санна, вайна хьекъал делла санна, коьртачу дилла йиш йолуш ма варий, шен лиъча. Вай дӀахаьчча а удалуш верг ма вай. Дилла ма диллина цо вай къоман, адамал диллина. И цара бахар, хьажа, хьажа, не, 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 иза раз деана ма ду соьга хаьттича. Не, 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 брат, дӀа ма гӀо. Иза раз деана ду хьоьга. Хьан боху, вай шен гӀоша Ӏема ма вайта, Ӏарбоша. Цундела ахь боху, 23 шарахь даийтина. Не, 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 Ӏарбо гӀуллакх нисда гӀортина вай ши. Ӏарбо гӀуллакх нисда гӀортина вай ши, гӀоша догӀна, Ӏеха ма вайта. ДӀаязде аьлла ду иза цхьаьллиг цхьа аят? Дер дац и. Акх Мухаммедс дӀаяздилла шара аьлла, ша неграмотный ву, шен хӀумма а ца хаьа, шен просто даг чу дуьллуш ду, варийлуш, дӀаяздилла ша аьлла. И вариант юй цигахь? Яц де. Акхо хьажал. Иза раз даийтина ма ду, иза раз цхьана буьйсанна вадоссина ду и, оцу Къуръан Ӏийна ву и, оцу Къуръан дац, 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 ду, цара боху иштта ду. Шен истори яздина, подогнать дина, хетий хьо, на самом-то деле, мичахь дан ма дац и 23 шарахь доссина аьлла, цхьана меттехь. Ночь без определения, я религию довёл для вас, аьлла, 23 года. Мединехь 12 шарахь Ӏийна иза, ачи Маккахь 12 шарахь, 12 лет. Хадиш бел болу лайш бай ца хилла цуьнан, кхин цхьа кхо-виъ тӀаьхьахӀоьттина цуьнга, цо иштта догӀна до, хӀун яра? Мичахь ду, хьан хьадисашкахь ду, Къуръан тӀехь дац. Къуръан даийтина, Лайлатул-Къадр буьйсанна даийтина ду аьлла ду, иза раз. ХӀара седьмой день дуй, недели шесть дней бен хила дезаш дац. Суна хаьа, хӀара ошибка мичахь ю ша яги, кӀирнахь ялх де хила дезаш дара. КӀирнахь ялх де хила дезаш дара. Суббота тӀе кхаччалц воскресенье хила дезаш дацара. 6 у 5:30. Ровно 30 дней хила дара. 12 на 30. Не, дӀаали, дӀаали. 12 на 30 ровно 360 ду. 360 градус ю круги. Вот 360 де хила дезаш дара. Кхара и мархи бутт хьовзина, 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 короче, 10 деношка хьалха иштта глобальный тепление боху цхьа Делаца вызов кхоьссина санна, о, динарг тхайн день воскресенье, хьайниг мичахь ду бохуш санна, ца волу цхьа. Гой, Къуръан тӀехь ошибка ю, дуьне горга нийса ду аьлла ду, масала, хьан горга ма ду дуьне бохуш, суна иштта гуш ду и. Суна иштта гар бахьана, ас хьуна иштта хӀунда ца го, ма ца боху. Хьан бакъо ма ю, хьан луъуча гӀо. Но сан бакъо яц хьуна ницкъ коьрта хӀумаш етта, иштта хета бах. Хьажа, ши адам, хьуна хьан фантазия ши, Хьан болу кхетам боцуш болу дуккха а Ӏовдал нах буй, Ӏовдал баьхна лелош болу. Цаьргара массо а хӀума хьадаккха дезаш ду цундела. Цундела реза ма вай со цхьа. Мила ву хьадаккха гӀур верг, мила ву, хьо ву? Шу ду-кх. Бом дац вай, бом ма хьаяккха боху. Хьажал, нохчий, вай нах лебеш хилар вайшимма. Ца боху. Нохчий, вай нах лебеш хилар вайшимма цхьамма гучудаккхий. ХӀара Къуръан-м доций хиира вайна, хӀара хууш догӀу хӀара, ойлехь хаар ду. Хьажал. Вайга боху, хьаьжин цӀахь вахча, хьаьжин цӀахь, цигахь велларг, хьаьжин цӀахь боху хьуна ас, воьдуш ца боху хьуна ас. Воьдуш-м Бухарис, Муслимс яздина. Ялсамане вахана боху цара. Хьажал, дика ладогӀалахь. ТӀаккха вай тешна цара, хӀан, хьаьжин цӀахь веллехь, сразу ялсамане воьдуш ву. ХӀинца современный арабаш бу вайга бохуш, 89-й года дӀа ма еллий вайна. ТӀаккха вай тешна цунах, дика ду. ТӀаккха боху цара, шо хьаьжин цӀа дагӀахь, бесплатно воуьйтуш вац хьуна. Хьаьжин цӀа дагӀахь, нанас дена дина санна къинойх цӀандина хир ду шуна шу, боху цара. ТӀаккха цара баьхча ду и? О, хӀара ден, не, адам тешаш ма ду 1,5 миллиарда. Вот и ду-кх, ну. Цигахьа цхьана зудчун сий тӀе кхийча, извращенец ву. И извращенец цигахь ву, шен дагахь нормально яхана гер цигахь, ну, суна цхьана нахана ле ца лаьа, ну, ма-дарра эр ду. Зуда дукха хьолахь оьгӀаз йоьдуш хуьлу цигахь, шен куьйгаш Ӏийча дац. ТӀаккха ламаз обычно зудчун куьг Ӏочу духуш хуьлу, тем более ца оьшу метте Ӏочу, вообще духу. ТӀаккха цигахьа цӀарбош боху догӀна, хӀокхахь шу ламаз ца духу шуна, цара олуш ду и вайга массаьрга бахана болчаьрга. Шу шиъ къинойх цӀанделла хьуна, боху цара. Цхьа а заявлени оьшуш дац, цхьа а хӀума оьшуш дац. ХӀокхахь вийначунна хьеша а хьаьжча, компенсаци оьшуш яц, хьо ву, ялсамане вогӀучуьра юхавоккхуш ву ахьара, дӀасса бохуш, иштта хьуна эстехь давить деш, манипулировать веш, ялсамане доьдуш ду-кх и шиъ, представь, извращенец ялсамане воьдуш ву, къинойх цӀанвелла. Это на месте уггар еза меттехь куьйгаш Ӏиттина волу. ХӀара пострадавшийнаг даже, ладно, ма йогӀуьйту вай, йоьдуш ю циге. Мичахь ду аят доссийна цхьана меттехьа, хьаьжин цӀахь шу дайча ялсамане гӀур ду, дӀаса аьлла? Дуй цигахь цхьана меттехь иштта аят? Дац. ТӀаккха вай ма ледайта вай цаьрга, Дела ТӀаккха ма ледайта, дера ма ледайта. Цигахь реза мила вац, дера ву-кх со-м реза. Ас син таханлера долу хьал дац цигахь долу сурт. Ас ма хӀоттар вац, сайн даккхочу, сайн ницкъ кхочуш, схьа а цига. Иштта долу хьал. Дера вац, и вообще кхечу агӀо, дийцина долу сурт безопасный агӀо, хьагӀин йолу агӀо, хӀара вообще, короче, оцу КаӀбах Дела ма вина цара царна. Кхетий хьо? ЧӀогӀа нийса, чӀогӀа поворот ма ю, йинарг чӀогӀа опасный поворот ма ю. Дика ма дац и. Просто шайна хьагуш ду. Пайхамар ву бара, йоккха поворот йолу иза. И пайда боцуш хилла волу, тӀулгаш хьоьхуш лелла волу саг вац. И цара придумать йина саг ву. Кхо тӀулг хьакха безий. Вот, кхо тӀулг хьакхий, пхи тӀулг хьакхий бохуш, нечётное количество бохуш. Лела до, шен суда волчу ван а ван, тхов тӀе а ваьлла, бехлуш хилла волу саг вац. Цунах пайхамар лелаш берш бац иштта. Сказочникаш бу. Валлай, бу. Цхьа а шеко ма яц цу тӀехь. Иштта хӀума къобалдеш лелар суна ца хаьа, делахь шен лаахь со вола корта баьккхина, ялсамане гӀо бахьа, и шен болх а баккха. Долу сурт иштта ду сайниг. Шиша магийний, шиша магийний бохуш. Муха ца магийна? Шен шиша ял ма йина цо. Шен шиша ял ма йина цо, ца магийна. Цо, со дела, ца ялина цо. Шича, тӀаьххьара яло магийна. Зайнап. Зайнап яц? Ӏелин ялина шича. Иццахь запрет йина, и хӀокхул тӀаьхьа, всё, хӀокхахь магийна дац, цуьнан гергарло хадор доккха ду. Шича. Вай мичахь дац, шен гергарчаьрга шен зуда-бераш дӀаяхийтина ма ву иза. Иццахь запрет ю ма боху ас хьоьга, последний магийтинарг цигахь. Хьан боху, и мичахь ду запрет ю аьлла? Къуръан тӀехь ду-кх муха, мичахь ду? Ой. Ассалам, Къуръан тӀехь ду-кх. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум салам, маршалла. Маршалла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатуху ажмаин, амма баъд. Аллахьан лайш хӀу деш ду шу? Аш ду, алхьамдулиллах, дика ду. Маршалла ду массаьрга. Къуръан тӀехь хӀун ду бара? Маршалла ду. Шича яло. ца мега аьлла. Ва Ӏалайкум ассалам. Марш, марш, марш. Аса-м, со тӀаьхьа хӀуттабара, аса-м вопрос. Со хьо чӀогӀа дика кӀант ву, ахь дуьйцучух со теша. КхидӀа беш тешо, цхьа бух буй вайшинга? Уьш муха тешор бара те оцу хӀуманах? ХӀинца вайшимма бахар бохуш, уьш тешар бац. Делахь, аса царна дӀагайта хӀун ду вайшинна? Делахь, сан царна, цхьана де хӀума ма дац царна дӀагайта. Адамал дуй? О, и ду-кх и ша дерг галдаьлла, вуьшта хилчам ас леон. Адамал болу нах бац. Царна юххехь держаться дичхьана, кхидӀа йолу нийсо Дала яллалц саца тоха. Со ма вац иза хьанах цхьа. О, и боху, вай тӀаьхьа хуьлу, оцо аьлли, вукхо аьлли бохуш, вайгара. Ас цундела ца боху хӀума, сайна хетарг боху, сайна нийса хетарг. Хинах ас дуьйцуш бац. Ой, цхьаммо, цхьанне Дала ван веана аьлли, Дала. Хьажа, акхаро яц, акхаро яц, акхаро яц. Разум йоцу акхаро хаьа шен цӀано я, цӀано я. Вай, хаьа де, хаьа де. Иштта Ӏакхарошкара Ӏама а Ӏемаш кхиъна ма ду адам а. Кхетий, Ӏакхарочо хуьлийла до хьо. Ӏарбочунна хӀунда Дала адаман таханлерчу дийнахь. Вай я гӀамаршкахь тӀулгаш хьоькхуш лаьрра болу Ӏарбошах масалш оьцуш лелаш ду вай. Вай дай я Ӏакханах хӀокху Ӏаламах масал оьцуш дац, шаьш муха даха деза. ХӀара хӀокху хӀара иштта хӀунда ду, хӀокху хӀара яа хӀунда ца ю, хӀара хӀунда ю, хӀара хӀунда ца ю бохуш дац, иштта хьежа а хьоьжуш. Хьан деана вай адам. ХӀара гӀамаршкахь дехкий, нӀаьний, мелкъанашший, цепцалгаш юуш, Ӏийна болу нахана баьӀаш дууш цаьркий. Цхьана агӀо муха хаьа вайна хастам хилар ву хаза латта, хиш источникаш вай латта хӀунда деза? ХӀара дуьне уггар хаьа любой лартӀахь волу сагана хица доьзна дуй массо а ма вай латта тӀехь санна иштта хиш дош, хӀинца хьуьнашкахь кхечахьа цӀена иштта хьалдуьйзу латта бохура источникаш. Вай дуьнен тӀехь единственный вай санна кхин я вити аьлла, кхин меттиг ю моьттуш вац со. Насчёт климатических, землетрясений хуьлийла, наводнений хуьлийла, хӀуъ хуьлийла, самый безопасный точка хета суна йо дуьнен тӀехь иштта хьалаьцча. Цундела и, Ма, и ма до, и даджал веш, и чу бахка йиш йоцуш, Макки, Медина яц, уггар безопасный меттиг, ну. Безопасный меттиг цхьана баланех ведда волу саг вуй, хӀинца шен махкахь цхьана баланех кӀелхьарвала ве, хӀинца ас дина хӀума дац, но суна тӀедоьжна-кх и хӀума дац. Но со оцу латта тӀе дӀагӀой, оцу наха, оцу Дала шен дӀа мо эр дара, как аманат, как доверенность йитина йолу. Со оцу хӀуманах вычисление хиллалц сан бакъо ду, йист яллалца, со цигахь безопасности хила везаш ву хӀинца. Суна неӀаре вогӀу сан мостагӀа, неӀ тоьхна. ГӀо де алахь соьга, хӀун боху Къуръан чохь? И безопасности кхаччалц ларве, гӀо а де. И мичара бах, мичара, мичара, номер эр дара? Эр ду де. Хьажа меги со ца ваха. Дер мег, дер мег. Хьажал, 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 хьажал. Мы подождём. А дуьйцуш долу хӀума хӀинца. Со реза ву-кх оцу хӀуманна, мичара дуьйцу? Карийна хӀинца ахьа де кхуза, Делан къинхетам бу-кх. Цо лачкъийна латтийна ду-кх и хӀуманаш тӀаккха, да? Лело вези, хьаша лело вези бо. Тафсир дан аьтту бац, хьан бац хьайна хетачу кепара? Кхедар кхы бойса и вештеге, хьо хетачу кепара, нормально, вай дӀаяхийтчхьана, реза ду кхин. Со даш мегаш дац. Любое положение, да, со магош ю кхин нохчи чохь сойтчхьана, любой хӀума дийр долуш бу кхо, да. Оцу ма тӀехь ду ша, да, короче, и тӀелаьцча. Любой туьйра дуьйцур долуш бу боя. Любой цхьа проблема яц, любой агӀор хьовзур долуш бу кхин. Да, укша шулер муш санна. Так, хьовсаш. Бакъдерг дала доьналла ма деза. Дела, деза. И ма хьалал. Хьайга придумывать ца деш. Хьалал, хьади шо да, ас сайн даген меттиг ши вуй, тин меттиг шер ду ханц. Номер, Алла, номер. Ха. Так. 60-й сур, 8-й аятехь ду. Аллах не запрещает вам быть добрыми и справедливыми к тем, которые не сражались с вами из-за религии и не изгоняли вас из ваших домов. Воистину, Аллах любит справедливых. Сацмавелайшца. 41-й сура, 34-й аят. Не равны, бо, добро и зло. Оттолкни зло тем, что лучше, и тогда тот, с кем у тебя вражда, станет словно близкий друг. Так, следующий. Аса шайн заранее выделить дина дама, да? 9-й сура, 6-й аят, ду. И тогда наверняка вдруг запляшут облака. Не, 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 да, да, не, да. Враг тӀекхочу, враг тӀекхочу, моста, уй, гӀо дегӀа веана волу. Цунна гӀо де аьлла меттиг гайта ма боху аш. И цхьацца разобрать дайта вай, цхьацца разобрать. Собар де, цкъа цу тӀекхочуш ву со. Ас разобраться цу тӀе кхачи со. Аш гайта боху, аш гойтуш дац. Не, цундела бах, первый диг хьан деши разобрать дайта вай, хӀу бах цо, да, цо дешар де, дӀа а вахар, нийса ма ца лой, да. Ву аьлча гойтуш вац со шуна, хӀун разобрать дан дезаш ду ахь? Первыйниг дешан цӀа, йо дешан цӀа. А, вай кхечу агӀор эр ду. Именно враг бо гӀо дехачарна, гӀо де аьлла меттиг гайта боху ахь? Именно враг ван веана хьан неӀаре. Давай, ца бах, ца бах, хӀинца а дӀадешарш ишин, вообще цхьа кӀорам буй, гайта долу, гайта вай хӀинца. А хӀинца юха дешан, первый дешаг, деша, деши, сацан цӀа, да, цхьа хӀалдалахь, цо хӀу бах, объяснить до вай нахаца. Аллах не запрещает вам быть добрыми и справедливыми к тем, которые не сражались с вами из-за религии и не изгоняли вас из ваших домов. Воистину, Аллах любит справедливых. Всё, всё, хӀинца сацал, сацал, хӀинца. И боху хӀун ду, и боху хӀун ду хӀинца? Муха хӀун ду? Дешна аса хьуна. Хьайн луъучу агӀор кхетахь? Хьо хӀинца, хьан хӀинца иштта Ӏарбой хьан боху хӀинца цхьана махка дац. И сразу и цара аьлла долу хӀума тӀе а лаьцна, царна кӀел баьхкинарш бац, уьш Ӏадбича бу бах цо, и кӀел ца баьхкинарш царна хӀун деш ду цо? Делахь, ци кӀел, харц долу хӀуманна кӀел вогӀу. Хьуна дуьхьало еш воцуш волу стагана хӀумма ма де бах цо. Ца боху, ца боху, ца боху. Да, боху хьоьга, ша хьуна мотт белла, къам делла, латта делла. Боху хьоьга. Иштта ларде боху хьоьга. Дер ма дац. Дер ду. Хьуна ахь соьца цхьана аят чохь массо а хӀума хьадийца бахьана нийса ма ца хуьлу. Давай, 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 давай. 14-й сура ИбрахӀимехь ду ца элира ас хьоьга, хьуна гайта ма гойту ас ду аьлла. Давай, хьал, хьадийца, хьадийца. ХӀун, хӀун дийца хьуна цунна? ХӀун гайта? 14-й хьадийца, хьадийца, хьадийца. Къарлур вац. Со къарвала гӀерташ вац. Ас дерг хьуна дӀадеша, хӀун дац цигахь боху аса, сан аша гайта аьлла гойту. Хьайн динан, шен динан дуьхьал болуш боцуш болу нахаца дика хила бара цо, а хӀинца деш ду, хӀун бац? Нийса дика. Бо, хӀинца хьажал, хӀинца сайн кхетам бу-кх оцу Къуръанца буй? Давай, давай, давай. ХӀинца кхетам, хьайн кхетам деца суна, хӀинца первый дӀадешаг ду, цуьнан кхетам деца. А хӀинца соьга ван веана, сан ков-керта веана дуй, со Ӏаш волу, сан территори тӀе веана. ХӀара де, хӀара де, иштта де, а иштта ца да, ас хьуна коьрта хӀума тухур ю ца баьхча, соьга хьуна хӀумма де ца боху цхьа мо ас. Но ахь ван веана суна, сан коча веана, сан мотт бийца, хьайн мотт Ӏад бийца, со ву хьан хазайн, ас велла. Вот, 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 вот и санниг вуй, и санначуьнга. Хьажал, хьажал. И ву хьоьга вуьйцург. Собар да, собар да, хӀинца хьажал, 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 хӀинца собар да. ХӀинца вайна цхьа Ӏарбо а веана, шу халвор шуьга стаг вац, зукар деш, галабуш шул дӀайоьллумаш ю. Царна хӀун дан деза? ЦӀоган кӀел мир бехк еза, къинтӀера довла ала, но цӀоган кӀел мир а то, яккхо веза хӀун дан деза. О, всё, вот, вот, вот. И ду-кх вай дуьйцург. И боху. Аса боху, ас бусалба дин чохь ду-кх вай хӀума дуьйцуш хилар. Ислам дин чохь долуш дуьйцуш ду-кх вай, дуй? Да, дер ду. Къуръан чуьра ара ца ваьлча хьанам ду. Вот и ду-кх. Хьо цу чуьра ара волий, тӀаккха-м дац. ТӀаккха хьуна луъург ду хьуна, хьуна луъучу агӀор керча а деш. Амма хьо цу чуьра ара ца волий, короче, и веаннаг вац, цунна кӀирг мер биттина, дӀахьажийча вай, дӀа Ӏарбо вац. Не веаннаг вуй, и шаьш, ислам дин чохь хӀуллакх вай. И ша, хӀа. ТӀаккха Фатхьи вари, собар де, собар де, Фатхьи вари, шу Ӏадаташ, къамел деш. Оцунна кӀирг мер тоьхна, дӀахьажо веш вара-кх вай, вари. Хьажа, цунна кхетам со муха бу ца хаьа, амма со ца хаьа. Хьажа, Къуръан чохь, хьажа. Аса дан дика дойла эр ду-кх воккхачунна. ХӀунда ду хаьий хьуна? Фатхис, шу Ӏадаташ бохуш, къамел дечу хенахь иза, короче, вай дин чохь доцуш йолу хӀума дуьйцуш вара иза. ХӀинца нагахь, цу хенахь вай кхетам бацара, хӀинца кхетам бу вай, хӀинца нагахь санна аьлла бахьана далахь тӀаккха дерг, цу хенахь хӀун хаьара, хьанна хаьара, мича хаьара. Оцу видеош тӀехь гуш ма ду, цхьаъ багахь сигарета а йогуш лаьтташ ву, хӀумма шек дӀавоьдуш дац. Массарна мегаш ву, и везаш ву, и дац. Ша верг цхьацца аренца лелли, сон жима валахь, сон дуккха хӀумаш дага а дохуш ган а гина. Короче, ва ма вай со, оккхул, короче. Къаьхьа де вацахьа, цхьацца хӀума дага ма доху сон. Цхьа хаттар дайтан са гочо, цхьа стаг веана до, газе хьош вара, цуьнан гӀуллакхе хьош вара, хӀинца а чохь ву. ХӀинца ас масала, просто масала боху хьуна ас. Цхьа Ӏарбоша, цхьаъ валахь, шиъ валахь, цара ца олу, цхьана шайна юкъахь вовшах дов даьлла, делахь кӀентий, бакъдерг ала йогӀу аьлла дуй. И цхьа Дела йира, АллахӀ йира дацара шуна, цхьа а ма дацара, оцу хен бизнес дӀахӀотто, кхин тхан гӀамаршкахь аьтто бацара, ле шу дай а дойуш яккха йиш яра оха, тхайн хӀумаш дан тхо кхин нах дац дона, ле гӀо яккха тхайна. Ле Ӏеха а дина хӀума, иштта цундела дина дара оха, кхин а вот тхан бацара аьлча. Иштта дӀаяздина яра оха тхайн кара де а деана хӀумаш дац, тӀеяздича святой ду шуна аьлла. Бехк ма биллалаш аьлча, тӀаккха иза Къуръан тӀехь хир вара оха. И хӀума тӀелаца дезаш, ас хӀара долу дуьне хьа а деана, иштта ду аьлча, ас тӀелоцур долуш дац кхин. Ас Ӏарбоша шаьш признать доккху ахаре, кхечанхьа хеш нах ма бу вега ладугӀуш. Шайн луъу признать дахьа цара, цара признать Шаьш шина афера яра. Цара, чисто бизнес дуй, бизнес да. И царна хӀунда даийтина ду? Уьш хилар бахка ца баьхна? Даийтина дац, а юха вуда веди, а доцург. Царна вайн, хьажа, вайн даийтина дац. Яздина ду, царна оцу къоман даийтина дара и да. Цара юха а къоман даийтина дац, хьуна даийтина, цхьа а ма яийтина яц. Хьуна даийтина, Дела да ма, хьайн ца гиннарг хьайн ца гӀо ма ала, Дела да ма. Хьуна даийтинарг хьайн нохчалла ду, хьуна даийтинарг хьайн нохчалла ду. Оцу нохчаллин чохь даккхий къинош ма летане, адам ма де, зина ма де, ямарт ма хила хьоьга. Ца боху, шортига юха ца боху, тӀулг хьакха ца боху Дала. Аша суна уьш дойтур дац хьоьга, хьайн нохчий хила боху, ша кхоьллина волу. Хьайн мотт буьйцуш, хьайн гӀиллакхаш ларвеш, хьайн халкъ. Тема не перепрыгивать. Ца Ӏанипи, но доцург тӀе ма кхоллийта боху. Хьан баха? Ахь ма ала, ахь харц дерг хӀунда олу, царна даийтина олий, цара яздина ала, бакъдерг ала, цара яздина, шайгерниг, вай шина дуьхьал, вай шина дуьхьал дӀаволуш ма элла, собар де, собар де, ахь дукха дийцина, собар де, собар де, собар де. Хьажал, вай шина дуьхьал дӀаволуш ма эллара. АллахӀ яийтина далахьара, цо вайн лелийта, вайн хӀокху дуьнен чохь лелийта дезаш долу дела, цо и дӀаязде эр ма дарий, цуьнан хаа ма хаий, ша вала кхоьллина вуй Мухьаммад, вала ма веллий иза. Биснарш Ӏумар лийр ву хаьа цуьнан, Абу-Бакар лийр ву хаьа, со лийр ву хаьа. Цо хӀунда ца боху, хӀей, кӀентиг, хьо грамотный вац, хьуна хӀумма ца хаьа. ХӀунда ца боху, хьан хьо? ДӀаязде хӀара дон, дӀаяздайталахь. ХӀунда ца боху, хьан хьо? Хьан писар ву хьуна личный, Харис бин Сабит дон, свободно Ӏаш. ХӀунда ца яздина, хьан хьо? Цуьнга дӀадеш, цо дӀаяздийр ду хьуна аьлла. ХӀунда ца дина цо? Яздан деза дац. Цо хьан а веана, дӀакхайкхина, всё, хьуна тӀедиллинарг дӀаалар бен дац боху. Хьо АллахӀ ойланаш юьйцуш ву хӀинца. Кхетий хьо? АллахӀ хӀунда ца язйитина хии хьуна? Цо дӀаалар бен дац, суна тӀехь, суна тӀехь дац, суна тӀехь дац. Соьга хӀун далур ду? Соьга хӀун далур ду? Тихо мало, суна хууш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Ӏумар вуй, цо шен бизнес чӀагӀъян. И йоӀ царний, Хафси царний, дӀадолийна, со хӀара хаале ву, со Ӏеха а ца веш, хӀун ду те, дамона аьлла. А мичара даьлла хьуна? Ала, мичара ти даьлла хьуна? Ас дешна, дешна ас, хиттина ас. Массо а меттахь, со мила дукха литература яра хаьий? Вот и дукха литература, я АллахӀ, де хастам бу хьуна. Ас мичахь эцна хаьий? Собар де, ас мичахь эцна хаьий? Ас хьаллиг цхьа книга цхьана эцна, именно Саудехь эцна хьуна ас. Дукха, 2005 года. Именно Саудехь, эцу Меккин, Каабин хьалха арахь дац духкуш, хьаэцна ду хьуна ас дерг Къуръан, тажвид дерг, электронный, до кулия вуй цуьннагги, вуьшта тажвид дергги, вуьшта доккха дергги, урду дергги, до массо а кепара хьаэцна. Ана, ас цхьа меттиг ю ас Къуръан тӀехь. Горе же тем, которые пишут Писание своими руками, а потом говорят, это от Аллаха. Убара. Оцу тӀехь цхьа меттиг ю оцу Къуръан тӀехь. Горе же тем, которые пишут Писание своими руками, а потом говорят, это от Аллаха. Горе же тем, кто написали их руки. Иштта хьо манипулировать ван веш ма ву цу Ӏумара, ша дӀаяздина. Шаьш дӀаязъяйтина, уговор дина, Абу Бакр уговор дина, йо тӀаккха дан. И Хариса хӀун аьлла хьажа? Просто айхьа ойла е, Дела да, эцу стеган дешнаш, цара хьадуьйцуш долу. ХӀара вайга дӀаязде аьлла ма дацара боху. Дац де. Волчу цо. Хьажа цо дуьнен чохь волчу дӀаязде аьлла ма дацара. Цо хӀун боху хьажа тӀаккха? И ламнаш бац, уьш дӀакхехьа реза ву-кх ша боху, ведар чохь хилийра цо, муха боху, ну, иштта олу цо уьш. Перенести бан уьш реза вара ша боху, хӀара дӀаязйочул. Вукхашна ца вуьту-кх, Ӏумара цигахь цхьа, цхьа бикк йолчунна тера ду, цара хьаюьйцуш дац. ТӀаккха иза маъа шеха шена хетана кхера а велла, кху дика ду дала аьлла, къарвелла, цара ма, иштта ма дара хьадуьйцур ма дац вай, дӀаязо волу-кх хӀара. ТӀаккха Ӏусман муха ву аьлла, последний дӀаязо, ма язде аьлларг шайн эца гӀайрана наха. ДӀаязде аьлла доцуш дерг дӀаязйина, хӀара бахамаш дӀасабекъа нахана, хьайн гергарчу нахана, хьайн чуьрчарна, шу машинаш ю, масала, иштта. Муха дара вайга, сарказмом аьлча, баса, эмкалш хир ю церан, говраш хир ю, дуккха латташ хир ду, богатствош. Хьо хӀун деш ву муна? Хьо и коррупци ю, хьо коррупционер ву хьо боху цара. Плюс хьайга дӀаязде аьлла доцург дӀаяздина, палбеш ву-кх. Вуьйш дага а дина, дӀаса, хьайгара цхьа хӀума язош ву, вийна-кх цара. И дешнаш царна дов даьлла-кх церан. И вен оправдание и хилла-кх церан. Шаьш вуьйш хилар оправданно вуьйш ву аьлла. Брат, ма ала, Дела да, ма дара ала, цара дӀаяздинера алий. Ма ала, дон, стигалара даийтина дара бохуш. Нийса ма ца гӀула, а цхьа пекъар Ӏеха ма ву, ай Сири вуьдилла бакъал ду моьттуш. ТӀаккха цуьнан доьзал буьсу, цуьнан цӀахь да-нана Ма ле, ма боху, Дала ма ле, ма боху, бехк боцу адам дийначун хӀара дуьне дийна санна къа ду ма боху, ма ца боху, христианин ца боху, буддист ца боху. ШалгӀа мотт лелабо, цара шалгӀа мотт лелабо. Цара лелабо тӀаккха, цара лелабора боху. ТӀаккха цхьана агӀо хьо бакъ нисло, хӀунда нисло? Хьажа, сан дан хӀума дац? Оцу хӀуманна тӀехь хьо бакъ ма вай. Со цхьаьнга хӀума ца дало, нагахь санна иштта хуьлучула и иштта а дина, иштта Ӏад Ӏаш ву, цхьана агӀо нийса, цхьа муха эр дара, Далла дика луш ду-кх ас, и муха боху. Соьга дӀакхайкхош хӀума ца хилча, юьстах а ваьлла, цхьа латта а лаьцча, но, хьо цхьа мичча хенахь со иштта вара ца баха, со хилча дуьххьара чу ваьллачу хенахь, хилча агӀо со по сей день не принципиально дехьа-сехьа вер ма вац со аьлла. А просто суна цу тӀехь именно, цу тӀехь айса ца карийнан дера, со хьежа а хьоьжуш, Ӏад Ӏаш ву, я Ӏийр волуш ву, цхьаммо дасар долу дуьне иккхина тӀема далахь а, со реза хир ма вац цунна, сайн гина ца хилча, муха хуьлу, сан бакъо ма яц. Жа вай нах не беш, лелаш нах бу. О, хьайн гина хӀума доцуш, хьайн хууш хӀума доцуш, нехан элар-бахар тӀехь хьан вохуш ма ву хьо, хӀинца цхьа Крачковскийчо аьлла бохуш, Крачковский а теша. Ахь хӀун дуьйцу, кӀант, дийца хьо вообще а дуьйцу, цхьа контроль еш вуй. Дера, ас вай хӀума де аьлли. Ва, ахь алам ца аьлла, ахь хьайн гондахь иштта цхьа кегийрхой Ӏовдал бохуш, да? Оцу туьйранаш чу а бухкуш лелаш ву-кх хьо. К примеру, я хьайн доьзал хуьлийла. Я хьайн доьзал хуьлийла, Ӏовдал къамел ма ду ахь дийриг. Дика ду дела, Ӏа дийр ву. Ва хьа са карахь хилчам вайшин ма лу, яза тӀе мухӀар тоьхна вайшин охьадиллар ма дарий. Вайшин карахь дан ма дац и. Хьажал, цхьа масал дала догӀун, хьо дика кхеталахь. Хьажал, проект ю, хьажий цӀа вахара, проект ю хьуна, арабский проект ю хьуна. Хьо любой дуьнен тӀехь нехан проект тӀехь хьо цхьа вахча, хьо цигахь вийча, хьо лазийча, хьуна цхьана компенсаци хила еза яра цигахь. Хьажал, цхьана шарахь 1500 чем-то адам делара хьуна. Арабаш дӀа муха дерзий и компенсаци дӀаяла езаш болу нахана, шайн проектица дӀабаьхкина болу, церан упущени царна белла болу нах, уьш шиъ байина аьлла, царна тӀе а теттина нах Ӏовдал а хетта царна, цхьаллиг царна компенсаци ца елла, цара цхьа сом ца луш. Кхин тӀе гӀолла тӀе уьш я все равно ялсамане гӀур бош бу, самогатти. Ялсамане гӀур бу шуна аьлла, тӀаккха наха олу, 1,5 миллиард, 1,5 миллиард уьстагӀий санна лелош ду-кх цара. 1,5 миллиард дуй, собар де ас, вайга и ма ца боху, накъост аьлла. Хьан оккхахь обеспечение хила езаш ма яра догӀун, ахь теттина ахчанаш тӀехь хьажа, уккхул миллиардаш дохуш ву, о нахана цхьаллиг цхьа безопасность ца йина, хӀинца шиъ тӀетоттуш ву хьо аьлла. ХӀара проект хьан ю, хӀара зданеш хьан ю, хӀара территориш тхо дӀасадаха дезаш долу хьан ю, ахь тхуна цигахь хьан догӀун, нах тоннелаш еш Ӏаш ма бай догӀун, оккхул йоккха, ахь тхуна зонта вай догӀун, и еш ма яра, хӀунда ца йина и дӀаса аьлла, цхьамма да спрос йиний цаьрга. ХӀунда ца йина хаьий хьуна? Ялсамане вахана, хӀинца хьо ца вохуьйту гӀерташ ву олий, эста Ӏеха бойта, а вай ши лег тӀехь дой, дӀавоьду. Вот иштта тхо санна лелош бу-кх ахь бах, цара ма алахь, вай цара лелош хилча ас. ХӀун ала деза, хӀун стигалара АллахӀ охьа а веана, АллахӀ ву и хӀумаш лелош. Адамаш ма ду и хӀумаш лелош дерш. Хетий? ХӀокхо шена вуьйр тӀе прямой Жабраило хьа а деана, кара охьадиллинчу санна хабар дуьйцу хӀокхо. Хьуний, суний кара охьадиллина далахьара адам, кхечу кепара хир ма дара. Цхьа жимма адамалла а йолуш яздина охьадиллина хир дара иза. Хетий, дӀакхайкхо вайшингахь цхьа бух хир бара. Хьан метта ду хӀара аьлла дац, дӀагайта цхьа билгало хир яра. Яц, кхетий, яц. Хьуна лаарх яц, суна лаарх яц, яц. Вайшингахь цхьа а мукъ бац. И мукъ шайгахь болчу наха а дуьйна шайн хабар ма йийца боху, хьоьга а боху, соьга а боху, миллиард адаме а боху. Шаьш леладой хӀара дин, иштта ду, хӀара тхан ду. ХӀара иштта дӀалеладе боху. Шайн балта а ца еш. Вайшимма меллаша дуьйна, теша а тешна, тӀаьхьахӀоьттина дӀаваха везаш ву. Цара хьаелларг бен дуьйна, вайшингахь я Къуръан дац, Крачковскийчо перевод динарг бен, вайшинна кхин мотт ца хаьа. Ойла е, ай дуьйцучу хабаран, хӀинца ас хьайга хӀун боху, дӀа жимма ойла е, хьо хьахетарехь мел а ойла ечух тера бу хьайн корта, ну, нийса ойла еш бац хьо, ас бун чуьра ара а ваьлла, дӀасахьажуш вац хьо. Ва Дала иштта хӀума ала а, ца ала а. Лайхал Ӏад цхьа вариант я яц, лайхал дӀаваха мегаш да. Ва хӀинца хьажа, оцо лелора ган ша лай ву боху цо, лай хила а ца лаьа кхунна, иштта лела дӀаваха а ца, иштта Далла дуьхьал ваьлла лелаш стаг ву-кх хӀара явна. И бусулба Дела вац бохучарех ву хӀара. ХӀара шира адам вуй, хӀара мила вара хӀара, цхьа адам ву. Ву. Хьажа, адам, хьо АллахӀе лай вац баха? Со сайн лаахь Дела доттагӀа ву-кх. Дела лай ву. Не, доттагӀа лай уьш бац цунна, он крутой пацан. Хьо цунна лай ву я вац ала? Цо сайн лелла долу приказ дуй, оцу Къуръан тӀехь долу хӀара. ХӀара ма доккха хӀума ду, хӀара ма доккха хӀума ду, хӀара дика хӀума ду. Мишта хьан даг чу коралла иккхина, иккхиний хьо, иза лай вац, вац. Цо бохург да, цо даийтина долу приказ. Ца ало, ца ало, лай ву ца ало, ца ало. Нохчи сан вала хӀун чу валли. Цо бохуш долу хӀинца хьажал хӀора адами цхьа муха дара хьажа, хьоьга дас. Абсолютно, просто представь, ламан гӀо, и АллахӀе лай ву ца алуш хьалчу Дала лакхара гӀо. Ала ма ца виташ. Цо сайн даийтина долу приказ дуй, выполнить дан. Полный рост реза ву-кх со. Пехотинцаш безаш хьал дац, йо, хьо пехотинец ву ала гӀерташ ву хьо, дац. Пехотинцаш ца беза цигахь, цигахь лайш беза, хьо лай валахь ву ала вац, хьан хьийза дан де. Ва лай Делан лай ма ву со, цхьа а шеко йоцуш. Делан лай оьшуш вац, АллахӀан лай вуй хьо ала. АллахӀан лай ву-кх со. АлхьамдулиллахӀ. Раббил Ӏаламин. И ма хала олуш ду, ма хала олуш ду. Хьайн корта охьа таӀа бай дӀалелахь хьо лай хилий. Дуьйна ца оьшу. Корта охьа хӀунда таӀош бу аса, сайн дика хӀума де аьлча, хьажа цхьа хӀума лай, корта хьала таӀийна лай лелийш йолуш вац, даг чу куралла оьккхур ю хьуна. Иштта дац, хӀинца хьажалахь. Хьан буйнахь хьостам бу, эчиг боккху. Хьоьга хьан дас боху, хьо розетки чу ма хӀотталахь, цо ток тухур ю хьуна. Ахьа ван а вахана, и дехьа ма ваьлла, цунах хьо ца гуш шена, ахьа ван а вахана, оцу розетки чу и хьостам хӀоьттина, ток тоьхна хьуна. Хьо дас наказать вина хуьлий? Хьо наказать винарг АллахӀ ву, потому что... Не, хуьлий, хьоьга хаттар ма диний, ас, хьо наказать. Никола Тесла я хьайга бохург ца дина ахь. Я хьайга бохург ца дина ахь. Собар де, аш хӀун дийца дийца кхуза? ХӀара саг шуна вевзаш ву, шен справка а йолуш саг ву. Исанаш хӀу чу бохуш, 30 саг ву. Шайн эрна хабарца дийча, эрна Ӏа тӀай шайн нерваш трепать ца еш. Дика ду. Лай бохучу тӀе аравала йиш йолуш бакъо ма яц цуьнан, знание, справка это тебя не защитит. Дела, наоборот, лай вала, лай ду, лай. Къамел даснаг санна, ас бохучул нийса а дош, цӀена а дош хӀума хуьлий? Со цхьа а шеко йоцуш, дехьавер ву просто, хӀинца со цхьа араваьлла, цхьа хӀума а ца олуш, зарядка ю дӀайолуш. Де беркате догӀу, Дала мукъалахь, де Дала гуш ду-кх, ша ден ховсур ду-кх. Адам, дог ойла дика ю хьан, дог ойла дика ю, цхьа хӀумма а дац просто. Хьо иштта хабар дуьйцуш лелаш ойла дац, хьекъал чӀагӀдалаза болу нахана ахь бакъалла цхьаъ дуьйцу бохуш дац ахь. Хьайн, хьан дог ойла дӀайийцарх, ойла яздина охьадиллинарг, хьо цхьаъ ву миллиард адамо чутоьттарг, башха хӀума ду. Цундела даш царна дийр долу зен а ойла еш хӀума делахь. Дела, зе ца дахьош, ва муха со мелла, сой бахьана. Цундела боху ас хьоьга, даш ца дийр долу зе дуй? А? Цунна ойла елахь, ахь дуьйцург а, хьоьца ларам болуш, ахь дуьйцург дуьйна, теша а теша, тӀаьхьахӀуттур вайга вуй, оцо цо дийр долчунна ойла елахь. Дала мукъалахь. Цундела цхьаьнгге хӀумма дуьйцуш ма дацара ас. Арен цхьа ши дош алийта, хьо Делан лай валахь, секрет тӀоне ма дара дӀа олуш. Автоматом Ӏарбой лай хуьлуш ву хьуна. Ӏарбой лай вац со. ХӀобарде, хӀобарде. Хьажа, со лучше тӀаккха хьалай хир ву. Хьалай хир меги со, соьга хаьттина, соьга хаьттина и далахь дац. Не, не, хьо ца боху ас, хьо ца боху ас. Ӏарбочунний, хьуний юкъахь бен меттиг сан бацахь нагахь санна. Хьажа, хьажа, чекхвалийтан со, цара направление лур ю хьуна, шайн Каби тӀеверза ала. Вуьшта вай кхаьчча Аллахь массо а меттахь ву, до стигала. Ӏарбоша, хӀобарде, хӀобарде, Ӏарбоша шайн направление йийр ю вайна. Шаьш дагадохкуьйтуш, Мекка дагаяийта, Кааба дагаяийта. Цу тӀе дерза, цу тӀе дерза, ламаз де тӀаккха, ракашетам хьалагӀур ду шуна ламаз. Цара хӀун дийр ду, Дела воцу агӀо мича верза веза со, хӀун дийр ду цара? Закан-Юрт верза веза, направление Закан-Юрт яла еза, сабар де, направление Закан-Юрт яла еза, гангер ду. Ас аьлла гудар хьан, ас аьлла гудар хьан, автоматом Ӏарбоши лай хуьлий хаалахь бас. Честно хила хьайца. Аллахь лай ву хьо, значит, автоматом Ӏарбой лай хила веза хьо. Церан Кааба ю хьуна, церан дом, церан Мекка ю хьуна, цара яздина Къуръан ду хьуна, цара хӀокхе направление е аьлча, и направление ахь е езаш ю. Хьовсанаш, цхьа хӀума айташ. Эша, ца эша, хьо цхьанна ден дика валахь, вацахь, муха а далахь, Дала шуна велла ву-кх со, шу къоман юкъара вай, цхьана къомах. Шу сан къоман муха ала деза ас тӀаккха хӀинца? Кхин диканаш суна ца оьшу-кх, со реза ву, тӀаккха со ма хилийта, лаахь а ца лаахь а, Ӏарбочун лай. Суна ца лаьара цхьанний лай хила. ТӀаккха вай Дела вайга хабар дуьйцуш вац, нохчий хили, хӀара дика гум Дала кхоьллина ду-кх хӀара дона. Хьекъал делла вайна. Ду де, ду де, делла, малх белла, бутт белла, седарчий ду. Седарчий тӀехь кхуьйсуш дац, дӀакхуьйсуш дац, малх охьаоьхуш, хьалаоьхуш бац, цхьа хӀума дац дона. ХӀокху эхшара, малх кхаба аьлча, эхшара, малх дӀа ца буш ца хуьлу, важа ца хуьлу бохуш. Нохчий хила просто, нохчий. Кхаа дийнахь вист ца хуьлуш, кхаба йиш ю марха. Дийнахь вист разный ду меттигаш, цигахь. Не, не, цигахь малх царна хьахийна долу дера, элира ас. Малх, да, ду, и уже малх болчарна ду. ДӀабуза аьлла. Иштта сама адамашкара хьадо ала гӀерта со хьоьга, юха тӀаккха хьо кхето. Маршалла ду массаьрга. Добро пожаловать. Маршалла. Ӏарбо къам деза къам ду-кх вай хӀуъа дийцчи. Дер дац, наоборот. Къуръан тӀехь яздина дуй, Къуръан тӀехь яздина ду. И къам деза къам ду-кх. Дер дац. Вай цхьа хьахийна дац. Вай цхьа хьахийна дац. Нохчашка хьаьжча, Ӏарбо къам деза къам ду-кх. И дукха боьха хилар бахьана долуш, и дукха бехдалар бахьана долуш, царна юкъа вайтина ма ву, лар-дуьйла. ТӀаьххьара боху шуьга, шуьга къемат дийнахь тхуна бовзуш мотт бацара хӀара. Оха цундела ца леладира эр доцуш, оццул эхь доцуш ма ду шу. Бусулба дино и къам цӀандина-кх, и гуш ду-кх вайна, и цӀена ду-кх и къам. Цара цӀандина, вай хила болу ши тӀом буй оцу цӀахь, оцу, Дала декъал бойла оцу кӀентарша, оцу иштта через нас реклама а тоьхна, короче, козлы отпущения не сделай просто. Дино цӀандина и къам, цӀена къам ду, Ӏарбо къам, ле мегар дац. ЦӀена къам, суна цӀена къам нохчий ду. Цу тӀехь хьахийна ду. Хьо лоцу хьуна, хьажал ас, хьо муха лоцу. Аборигенашна адамаш ма дай уьш Дала кхоьллина, Аллах кхоьллина. Аборигенашна хӀунда ца вайтина цара, царел боьха нах бац дона. Адам Дала, дера, хьо хаьа, вайтина, ца вайтина, ца вайтина, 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 цара 14 сура. Йой, йой, йой. ЛадугӀа, ладугӀа. Али. Дуур ма дац цара адам. 14 сура боху. массо а къоман вахийта, церан бовзучу маттахь. 32-й сурехь боху, цхьа къам ду хӀокху дуьнен тӀехь пайхамар вахана, цхьа къам ду. Окей, окей, да, Аллах, ала аьлла, цуьндера дууш ду-кх цара адамаш дуй? Религиенаш. Боьха нах ма бу уьш, боьхачарна доуьйтуш хилча бай сан. Ца хуучунна Дала ша гечдеш ду боху. Ца хууш ду. Хьажа, хӀинца тахана хьажалахь, вай нохчий хьавеана со хӀокху. Немец ву, немец ву, сан хеннара ву, телефон етташ полициг. Соьца дов даьлла, цунна полициг телефон етташ ву. Юха ойла еш ву со цунна. Делахь, я борш вац те хӀара, я хӀара иштта, хӀокху къомо кхиъна теша, хӀара хӀун ду теша, да, просто так. Ас цунна бехк ца билла, иштта кхиъна ву и сагана. Цунна и нийса хета, цо ша ахча луш хета оцу полицина ша ларвеш. Церан Къуръан ду хӀара, кхетий хьо, церан закон, са, уже суна запрет йина хӀокху, нийса лелор дац и боху. Хьо воччохь и, нехан территори тӀе вай, дальше ма етта ма боху соьга. Приказ ма ду иза а суна. Иза же, и санна, тӀаккха со цул дехьа ца вала. Къуръан тӀехь Аллах аьлла, шаьш хӀара боьха нах бу, цундела хӀаван доуьйтуш ду шуна, нохчий бехк ма биллалаш аьлла. До хьуьнчохь болу аборигенашка аша бехк ма биллалаш. Цундела шаьш хӀаван, хӀаван ло аьлла цара. Мо ду хьайна, поколениями. Хьайгара ма дийца хӀума, шуна ма баха, Сайгара дуьйцуш вац, суббота нарушить дина, дика кӀант вара хьо. Килиан ма е аьлча, и каждый раз. Вайн нахана уьш стаг вара хьо дона. Хьажалахь, яам гайта, Дела валахь, стигалахь гайта бохуш, наменеш яхка, амма ду и даима иттех поколение дӀа ма ца зоьлу, тхуна Дела валахь, хӀара де, тхуна Дела валахь, хӀара гайта, тхуна Дела валахь, тӀаьххьара царна хуучу маттахь, цаьрга къемат дийнахь тхуна бовзуш мотт бацара хӀара, цундела оха лела ма ца дина. Цара бохучу нах царна юкъахь варе хьо, кхеш ладугӀуш цара. Хьо вари тӀаккха, 6 шо кхаьчча, яло магина бохуш, яздочу хенахь царна юххехь и суна лаахь ца лаахь тӀе лаца бохуш волу. Ас вайга 6 шо дерг хьахийна яц, во-первых. Вообще, и соьга ало, любой хӀума соьга ма Не, не, ас хьахийна дац вайга 6 шо дерг. Ас хьоьга аьлла гудар хаьа, Къуръан тӀехь ша дӀаязде аьлла дуй аьлла, и элира ас хьоьга. Дайр дац, наоборот, ша цхьана дийнахь ду, цхьана буьйсан. Ша цхьана буьйсан доссийна аьлла ду, цхьана буьйсан. Дац, дац. Ду, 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 ас гойту ду. Ас гойту. Цхьана буьйсан цо муха хьаэцна ду пещера чохь, «Икъра бисми раббикаллази халакъ» бохуш, и доссийначу хенахь, ведда дӀавахана, ма ву догӀун шига аьлла гу ду цо. Цуьнга аьлла гу, далахь дац, цигахь доссийна ду боху ас, Къуръан тӀехь боху ас. Хьуна гайта гойту. Ночь предопределения лучше тысячи месяцев. Ночь предопределения дуьххьара даийтина ду боху, ду цуьнан. Ай, дика ду, со заряд дӀайолуш, 30 секунд яц, со араяьккхина ма мотт, Дала бакъо тойла, дика адам дуй, мила далахь. Амин, амин. Дика адам, и мила валахь, Дала ша дика хаьара, са хьуьлла керстанаха чу воьдича, молхьона, хьуьлла цхьа буддист друг вон са тик йош. Цунна сайн оьшучу хенахь ахча доьху ас цуьнгара, цо ло суна, короче. Иштта Дала бакъо тойла, рахмат сила. Это хьайна, хьайн хӀоранна шен-шен проблема, шен-шен таракан ю, короче. ДӀа дац, доцчун. Если что, связь. И бусулба дин дац, и ша ма-дарра дуьйцуш верг, и иштта опасный вац шуна. А хӀара сон иштта гарзнаш ухкуш верг вуй нах Ӏехош шегара тӀе. Ле ма ле, буддист друг ву цуьнан, ле ма ле. Да, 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 цигахь и ю сан, хӀу олу цо, ярлык, жучок хӀу олу цо, короче. Иммунитет, иммунитет. А буддист друг хила веза, хьан еврей друг хила веза. ХӀара со друг ву боху, Цхьаъ, короче. Цхьаъ суна вац сан еврей бакъдерг аьлча. Лохур ву хӀинца. Хилийта веза, хилийта веза. По штату хила веза, вон, кӀелхьарвала атта бон. Да, вис. И кӀелхьарбовла аьлла, кӀелхьарбевлла, цхьа йист яьллера хьуна. Просто Ӏаьржаниг кӀай ду бохуш, кӀайниг Ӏаьржа ду бохуш. Ӏад виттай са кӀелла. Ӏалатмаш мичахь ю бохуш, хетта езар ду дуй, тӀегниг диттиг хетта езар ду дуй, мичахь Ӏалатмаш меттиг буй кхузахь бохуш. Амма сайчу шарахь чохь и саг войш ву шуна, могуш вац и саг, справка йолуш ву и саг. Шен хӀумаш дийцаш ву, масхан. И ша ма-дарра тӀелоцуш верг вац, и наоборот, вообще опасно вац. ХӀара муха и молодёжь, массарна и гарзнаш Ӏехош. Ма ву со. Ша дийцарг вообще могуш вацара саг. И сан могуш кху чохь цхьа зударий бу, кхин берш бу, шайн луъург дийцаш шорта бу. КъамелдешЛа доьхча могуш воций гур уже коьртана тӀе оьшуш вуй гуш ву кхин. Дера ву. Стаг, кхаа-йиъ минотехь къамел дичи, стаг ган ма гой цо хӀун дийцо, цуьнан уровень. Ца дешнарг хуьлу, цхьа образование йоцуш, хӀума доцуш, могуш воцург хуьлу. А и цхьаволу стаг, и шиъ а хуьлу. И суна ма, эс коьрта чу хьекъал баьсса бош, и корта лилийна хӀун ду, и единственный цхьа. И туьйранашка ладогӀа, хӀума а лелош бац, иштта цхьа кхечу хӀуманна пайденна ца хуьлу кхеран, и корта бац. Цхьа боху, цхьа ду. Аьтта хилла и нах туьйранаш а дуьйцуш управлять бан. Хьуна хӀара магийна дац, суна сийсара соьга хӀара аьлла, хьуна гӀенах хӀара гина хьуна суна. И молланаш хьалха хилла бу цара. Тахана юрт управлять йо-кх цхьа молле хуьлу. ТӀаккха туркхаш хуьлу цуьнан рангом пониже. ТӀаккха хӀора и туркхана тӀехӀиттина цхьа нах бу, цаьрга мел йолу информаци хуьлу мелла, цаьрга хуьлу юха. Вукху вара Ӏедал ду, МВД, кхиниг, кхиниг. ХӀара хӀокхеран молланашийн нах дӀабуьгуш, чу бухкуш делабойла ма даций. Цара вукху агӀор таӀзар деш Ӏедал ду, хӀокху агӀор эгӀош шад нах бу. Шайн луъург леладо-кх эцу адаман тӀехь. Цхьа тафсир къобалдан ца деза боху, хьадисаш принимать дан ца деза боху, юха тӀаккха интернет чохь хьажа боху. И хьехамаш, и шайхаш дац до, Сире дӀаваха веза бу, и хьехамаш байта безара кхунга. Сире дӀаваха веза, Ӏийша йолуш вац боху. Ткъа даиман жихаде аравала веза, хӀара веза боху. Иштта дийцийта, иштта. Цаьрца загрузить ван везаш вара хӀара. ТӀаккха ша ваха везаче ваьлча, реза хир вацара, эццахь къайкъал долуш вай гучувелла. Шайх Яхьъя дуй, цо дуьйцуш хьехамаш дац. Европе Ӏийша йолуш вац. Жихад ду дуьнен тӀехь, Судане, Нигере дӀаваха веза хьо бохуш дуй, тӀаккха кхо волу хьовсур дара вай кхо. Дера ша ваха веза, тӀе ваха веза боху, со хӀунда веза, цо боху вара аьлла. Стаг, шайх ву кхин, шайхо бохург дан дезаш ву кхо, Ӏилма долуш волу стаг. Европе Ӏа ма ца веза. Маца шайн луучо де. Вай, шайн луучо де бохург хилча, тӀаккха шен луург деш, Ӏа тӀе дезаш ца хуьлу вай? Дин шен луург дан даийтина дуй, дин шен луург лело даийтина дуй? Хьо, хьайн луург дан йиш йолуш ву. Хьайн луург де. Хьоьга цхьанна ницкъ, цхьанна хӀуманах теша бан бакъо йолуш вац, хӀунда аьлча ницкъ хьоьга цхьа а дан дерг хьо тешийта воцург дера. Не, хӀокхунна талант ю, реально талантливый кӀант ву. ХӀуъа дийцича кхунга аьрна ду кхунна, хӀо тӀелоцур дац цхьа хӀума, аьрна ду кхунга къамел. Вайн да. Вай мел ву цу тӀелаца? Цу тӀелаца схьа а вац. Къамелаш деш, аьтта дӀалелар ву кхара, цхьа хӀума тӀе ца лоцуш ду иштта, къамелаш деш, аьтта дӀалелар. Нохчийчо-м шен цхьа хӀума тӀе а лаьцна, ша нохчи хиллийтира, шен нохчи хӀума лелор дара, хӀокхо хӀун тӀе лоцур ду-м ца. ХӀара шен цхьа аьтта дӀалелар ву. Делахь, хьуна иштта гуш хеташ делахь, Къийса лойла ма дац сан, тӀаккха сан состояние иштта гуш хир ду-кх иза, хӀунда ца хаьа хьуна делахь, къийса хӀума дац сан. Дукха, хьо гуш вацахь, ахь дуьйцург го-кх суна. Хьан коьрта чохь дерг дуккха нехан ма ду коьрта чохь. И шайга коьрта деана ма дац царна. До хьехамаш бича деана ду царна, чубоьллина хьехам буй, и буй. Хьан хьайн коьрта чу деана хьекъалца, хьо хьан хьекъалца тӀаьхьакхиъна ма вац хьо. Хьайн тӀаьхьакхиъна хьекъал къахьегна ма вац. Хьуна чубиллина, хьо санначарна. Дера вац, дера вац. Дера дац. Хьуна доцахь, хьуна тӀехь къахьегна цхьамма, ахь хьайн коьртанца къахьегна диллина дац. Хьуна тӀехь цхьа наха къахьегна хьайн коьрта чу дуьллуш. Сан тӀехь серьёзно адам ма ду, наха тӀехь къахьегна суна. Молодым комплимент яра суна. Шайн луъучу кепара дӀалело-кх цара хьо. Хьуна тӀехь къахьегна дера. Мичахь бу теша нах, ба? Цхьа жиммал, короче, дикачу агӀо, короче. Ден ди, да, амма де. Хьажал хӀинца цхьаверг ТӀашарахь, хьо Аль-Азхарехь, Египтехь дешна ву. А хьо ТӀашарахь хьайн буц уьш лелла ву. Ткъа хьоьга ладегӀа деза оха хӀинца? Дера ца деза, хьайн даге ладегӀа деза, хьайн дика хаар хьуна, дика а, вон мичахь ду. Ӏеламстаге ладегӀа ца деза? Делахь, оцу Ӏеламстаго дуьйцург хӀун ду хаа ма дезий, ца дезий? И хӀун ду ца хууш, ахь слепо фанатеть дар магир ма дац, фанатик ма вац хьо. ТӀаккха и ТӀашарахь Ӏилма Ӏамийна хилча, цуьнга ладегӀа ца деза? Суна деза ца хаьа, хӀинца аса ахь дуьйцург ладегӀа дезаш дуй. Аллах, ладогӀа ца ваш. ЛадогӀа, вопросительный знак. Суна деза ца хаьа, сан цӀа дуьйцург ладегӀа дезаш ву-кх вуй тӀаккха. Хьуна дезаш хӀунда ца хаьа нохчийн мотт, гӀазкхийн мотт, цхьа а мотт ца хаьа хьуна дезаш? Ну, ца хаьа суна, сан ламанашкахь, хьанашкахь, сан уьш хаьа суна, румаш яц. ТӀаккха иштта хьайн интерес. Руми маттахь хаьа суна, ну, аса хаттар дан, цундела ма до со хаттар дешна, суна ца мо, ша верг дезаш хууш, гӀазкхийн мотт хууш, элп хууш, нах догӀун бац, суна ца хаьа, иштта хаттар кхолладо ван сан. Ну, вот и тӀаккха и хууш верг суна, оцу хууш верг суна хӀун хьо, суна хӀун хуур ду тӀаккха? Дела, хьо галваьккхинчун шена дуй ду-кх тӀаккха хууш дерг. Хьан бехк болуш хӀума дац. Дац, дац, дац. Муьрам суна бехк бу, бехк ца бац, бакъдерг аьлча. Дера бац, хьан хӀун бехк бу, хьайн хуучу агӀор бехийта хьо. Суна бехк бу бац, хӀоьттина ма дац, Ӏалаз, муьра бехк ма бу суна. Суна хӀоьттина ду иза. Хьо меттехь корта баккха беза, лаг баккха беза, да-нана дийр ду, дийр дара иза, цу дуьхьал аьлла бохуш. Дуккха адамаш ма ду цу лаьцна. Хан ма лаьа суна. Царна, аха, тӀаккха аса дуьхьал дӀавоьдуш ца вара, Ӏад дита. Хьуна дина дӀа нормально, хьайн кхолларг дика ю хьуна, нормально хӀума ю хьуна, керена, хӀуъа яла. Хьай царна дита, хьан хи, уггар коьрта дерг, и ма ду, и вукъан долчо, тера вац, дика ма вац, вара. Ма дац, да, дита, зачем? А дита? Наггахь иштта. Ах, дуьйцуш ма вара, дуьйцуш ма вац, хьайн дуьйцуш ма, хьайн дуьйцу аьлчи, хьайн дуьйцу аьлчи, буташ чу а, буташ дуьйцун дерг ма хаьа хьуна. ТӀаккха гӀуллакх доцург ма ду ахь хьайна дуьйцург, ахь олуьйтург, хӀинца кхета а кхета, даккха воккханиг ма хьан тӀе йир ву. Кегий тӀаккха, уьш кхета ма ца кхета, ахь дуьйцу вайшимма дуьйцу, ма яздина ду и всё. ХӀума дан ма дац цигахь. Ткъа иза цхьаммо хьакхачийна хӀума ду, ткъа хьакхачийна долу хӀума а вайшимма охьадуьллуш ду. Хьуна суна мичара хаьа, цхьамма хьа ца кхачийча, хуьлийла ма дац вайшимма, и ду дац. ХӀунда ца дуьйцу, Ӏа тӀе вала дацара, жима вацара. Им волий дара суна. Макрон, хьан микрофон цхьа жима хрипеть деш ю, цхьа жима, хӀун дийр дара те цунна? Вопросительный знак. ТӀаьхьаренна цхьа просто хабар дуьйцуш санна, амма олу ас хьоьга. Ла дополнить дира. Кхин адам ду-кх дона, кхин адам бохург ду уьш, 100-200 миллион хила йиш йолуш бу, но иштта яздина-кх цара, пхи адам ялсамане гӀур долуш ду аьлла. Охьабиллина бу-кх цамгарш царна уьш. Муьлш бу, Мухаммадегара ду, достоверно хьадис ду аьлла, охьадуьйцуш ду-кх цара. Хаа ма хаьа, хай, пхи адам ялсамане гӀур ду, и хӀума царна хилахь нагахь санна, царна тӀехь аьлла. ТӀаьхьа вогӀу, например, чума кхетталахь, ялсамане вуьйцуш вогӀу. Да. Ша признавать вац аьлла цо. Орга, ладугӀуш нах ма бу вайга, собар де, кхета со, хаьа суна. Пхи адам ялсамане гӀур ду аьлла ду-кх цо, например, цхьаъ ас олу вайга. Эцу пхенна юкъара чума кхетталахь, ялсамане гӀур ву аьлла. Ва жиъ эр дарий ас вайга? ХӀун эр дарий боху и кхин? Хьо пророкех теша вац, цхьаннах а теша ма вац тӀаккха. Масала, хьоьга ца бахьана, собар делахь, сиха ма лолахь. Хьоьга ца бахьана, вообще, нахана хазийча ду вай. Пхи адам ялсамане гӀур ду аьлла цо. Да-да, ковид кхеттарш ялсамане боху тӀаккха, чума ма яра иза. Да, да, да. Цхьа а чума кхетталахь, ялсамане гӀур ву боху. Кхин диъ адам муьлш ду ялсамане гӀур волуш иштта? Суна-м ца хаьа, хаам хаьа суна, иштта хӀун меттигаш билгалйина шорта хӀумаш, но уже хӀара оцци гӀур ву, хӀара воккхи гӀур ву аьлла билгалбина иштта и хӀумаш-м дац. Дела, Мухаммад аьлла ду, хьажал. Цхьа а чума кхетталахь, эргахь вагахь, хи чу вахана валахь, хӀума тӀе а йоьжна дац, хӀума тӀе а йоьжна ца хуьлу лахь, тӀаккха Делан некъа тӀехь, АллахӀан некъа тӀехь лахь аьлла ду цара. ХӀинца аса цхьа момент олу вайга, хьажал. Цара Ӏарбоша дина долу хӀума нахана тӀехь. ДагадогӀу хьуна, Меккехь цхьа подъёмный кран охьа а йоьжна, нахана тӀе а кхетта, цигахь цхьа нах белла, цхьа случай иштта юьйцуш хезна, дагадогӀу хьуна? ДагадогӀу, дагадогӀу. И нах эцу хьадисца дӀаберзий цара. До, завалинаш кӀелахь витахь аьлла ду цигахь, на самом деле, иштта яздина тӀаккха. Иштта тӀедалий цара и завалин аьлла. Окей, цхьа проблема яц, нийса ду. ТӀаккха важанаш белларш бац до когаш тӀехь хьийша а хьуьйш. Кхетий хьо? Товш когах тасабелла. Именно и тӀулг бахьана долуш. Цу тӀе кхача а гӀоьртина. ТӀаккха и хьахийна а вац эцу хьадис юкъахь. ТӀаккха эцу Ӏарбоша и ялсамане муха вогӀуьйту? И цунах ца кхета со, дай. Цхьа Къуръан тӀехь доцург, цхьа хьадис тӀехь доцург, современникаш бац, цара именно таханлернаш. Может быть, дон, 50 чу хьалха, хьалха хила мега цигахь, ца хаьа суна, но хӀинца поток дукха ю-кх цигахь. И нах ялсамане муха вогӀуьйту цара? Кхеташ вац со, дон. Уже и АллахӀ трон хьаэцна моьтту суна эцу Ӏарбоша. Дай, ду, со стенах ца кхета хаьий хьуна? 1400 шарахь цхьа цепочка хьаеана, достоверный цӀена а бу и нах, до того дика а хилла. Кхин 1400 шарахь, хӀара дуьне хӀума а ца хуьлуш, короче, дисахь и цепочка дӀаюьгуш берш, мичахь, муьлш хир бу те, муьлш бу те, кхидӀа. И хьо санна иштта хилла-кх уьш, кхин цхьа а разница яц хьуна, шен-шегара дийца а дуьйцуш, хьабаьхкина-кх уьш, цхьа а разница яц хьуна. Рахха цхьа цепочка хир ю-кх цхьа ханна. Вайга аьллера, Каабахь цӀий Ӏийнар дац, никогда къаьхьа де хир ду. Вайн дош хьоьжуш берш Ӏад бетон, хьийша а хьоьжуш. Стаг хьеш, мер хуьлу, лерг хуьлу, цӀий ма йогӀу, хьуна тӀехула дуьллуш адамаш ду. Шен лаамехь болуш бац хьуна уьш аса. Нийса кхеталуш ду, дӀатоьтту, схьатоьттуш, хьоьга и толпа сацало цхьана адамега дуй. Хьайн тӀекхаьччи бай ца хаьа, хьайн когаш кӀелахь ца хаьа, когаш кӀелахь хьажалуш вац цигахь. ТӀехьа тӀегӀерташ берш шен лаамехь гӀерташ Да, да, и уже, зударшна тӀегӀерташ бу-кх цигахь. Да, да, и уже кара Ӏаламат ца дохуш вариант ю иза. ТӀаккха хьажал, и случай цигахь хиллачу хенахь, шаьш адам дийчу хенахь, цхьана адамана компенсация яла яц хьуна цара. Цара иза кхидӀа пичча болчу нахана дац. Компенсация де, хьан деши йолу да ялсамане боьлхуш бац уьш, и ю-кх компенсация. Кхин хьо хӀун компенсация хилийта? И чума кхетта И нах бац, ахча а делла баьхкина ма бай циге. Цара ахча ма делли царна, ахча ца делча цара вац ца воуьйту циге, дуй. Шуна иза хеза хир ду цара. Шайн цхьа дӀахӀоттийна бизнес ма яй цара, дуй, эс да, дуй. ТӀаккха хӀинца эцу хӀуманна ойла йича нах муха хета хьуна вай? Нийса дуй Ӏарбош чӀагӀхӀиттина дӀадоьдуш цара, бохург деш дӀадоьдуш ду-кх вай. Цара мел динарг святой хеташ дац. Къуръан тӀехь дацахь а мегаш ду вайна, хьадис тӀехь Добровольно боьлхуш ма бу уьш цига, ницкъ бигаш ма бац шаьш добровольно. Ну, по факту, добровольно-принудительный момент иза. Хьо компенсаци шел, европейский страховка ма яц цигахь, ялсмани ю прямой, да, сон кхин страховка ю, да. Нормально ю-кх компенсаци, туьйш дац. А хьажал, и нах орден леш боху цигахь. Цхьаъ лей, ца леш со, сай бӀаьргашна гайна вон со. Дала дуьхьал дӀахӀоттийча, суна гира да, цхьаъ шиъ вара охьавиллина да аса, нисса эцу кабе хьалха дац, цхьа иштта, цхьа дугообразный, цхьа меттиг ю-кх, чу охьавиллинера шиъ. ТӀаккха и тӀулг бах ас, иштта хьалаоьцуш дац цара, и адамаш лийр дацара цигахь, и даьхкаш хир яцара, зударшна куьйгаш Ӏуьттур дацара, и куьйгаш Ӏуьттинчул тӀаьхьа карара ламаз ца деш, ца духуш, дӀахӀотта йолу ламазаш до. Дика хир дацара, вай нохчийн агӀор бахьана ас, хотя бы нах мона ма байуш хӀокху, зударий сий тӀе ма кхийдийтуш хӀокху, хьалаузар бара-кх, до жуьгтиш санна, тигри налево, зударий направо, доьналла дацара церан. И тӀулг даш хьал ца уссу цара, дуй. Ой, просто шен бизнес дӀаяхча дуй. Оцу хӀуманна бохуш, варш лелош, лелаш болу нахана, оцу хӀуманна бохуш, ма бу цигахь специально дуккха нах, да, варш бен хӀума гина йоцуш, да. Вай тӀебаьхкина нах бен бац хьуна цигахь хуьлуш берш. Шаьш Ӏарблой, цхьа директорш муха хуьлу, иштта да са хьоьжуш да, шайн салти бу церан, шайна оьшучу нахьа цхьа хӀума лента а озий дона, нах дӀа а тотий, шайн йила езахь юьлуш, кхидӀа дезахь кхидеш, иштта дӀалелаш. Иштта бизнес ю церан вай тӀехь лелош. И бизнес, сабар да, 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 сабар де, цхьа хӀума дисталли дӀасадо. И чу ма кхетташ хьан бастий вай? И чу ма именно и цхьа лазар ма дац иза. Инфекционный лазар дуй иза. Ламан цигахь ши лазар хьахийна ду. Цхьаъ чума кхеттарг ву, важа гай дац, гай. Гай чохь лазар долуш. Чума тӀехь соций вай? Чума тӀехь соций вай? Чума инфекционный лазар дуй? Да. Инфекция яц чума. О, хьажал. А и чумаш юкъахь башхаллаш хьехийний цо, вай са хьакхавелла чума, тӀе Ӏатоьхна, тӀе дехьаяьлла чума бохуш, цхьа башхаллаш хьахийна, подгруппанаш хӀумаш дан ма дац цигахь, дуй, да, да. Дац, дац, просто чума ала дац. А, и СПИД, сифилис, гепатит кхетта белларш ма бай, иштта инфекционный лазарш кхетта. Уьш берриг ялсамане дӀабохуьйтий вай? Получается так, да. Вот, хьовсийша, хӀара дин инзаре, короче, да, буьйгӀа лелаш болчу нахана. Дера, хӀинца ши дийцам дуьйцуш, ну, Къуръан тӀехь дан ма дац, дер дац, юха дац. Ас хьоьга дӀаволчу нах ма аьлла, пророко аьлла, аьлла. Ас пророко аьлла, хьо цунах теша вала. Хьо цунах теша везар ву? Дела, теша вац, теша везар вац. И достоверный хьадис ду. ДӀаяздал хьайн, нагахь телефон юй, собар дел хьоьга телефон юй. Какие пять человек? Къуръан тӀехь гайта, со Къуръан дуьйцу ву, хьадис дуьйцу вац. Къуръан тӀехь гайта, со вар дуьйцу ву, со вар хьо вацар дуьйцу ву, со вар дуьйцу ву. Ас аьлла ду. Ас хьоьга элира, хьо пророкех теша аьлла. Хьо пророкех теша элира ас хьоьга. Теша бах. Дера теша Къуръанца леллачу нахана. Дегган Къуръан тӀехь дац, ламаз дац хьуна, муха дан деза, маца ракаӀат дан деза, кхетий хьо? Ма, хьенаш ю, собар дел хӀинца, собар дел хӀинца. Моццал сужуд дан деза. И дац, и дац, и дац, и дац. Хьайн луъучул де, хьайн луъучул де. Сура деша деза. Дац хьайн луъучул. Хьайн луъучул. ТӀаккха иза ламаз хӀунда деш ду, ала тӀаккха соьга. Дан ма дац Къуръан. Да-да, собар де, сон цхьа чӀогӀа мошке хӀума дагадеана. Да-да, собар де, юха продолжить де ду ахь. Бехк ма билла, хӀара чӀогӀа цхьа Къуръан тӀехь дерг къобалдеш ма вай. ХӀокхо хӀинца бахара ша буддисташцани, христианашцани гергарло а леладо, бусулба вацахь, шайна важно дац бахара цо. Но Къуръан тӀехь яздина дац: «Не берите себе помощники и друзья неверующих и христиан». 444, думаю, отсюда, сон, это. Дера ду-кх, вместо верующих аьлла чекхдоккхуш. Дера ду. Буддисташ беза нах бу боху, дуй? А, буддисташ беза нах, Къуръан чохь бийцина ма бай уьш. Уьш беза нах бу, цаьрца гергарло лело мегар ду аьлла боху, бакъ дуй иза, Адам, вистхуьлу? И аят къобалдой те цо? Давай, замыкание есть, сейчас контроль. ХӀун бохура, хӀун муьлха меттиг бохура, ца кхийтира. Буддисташ Къуръан чохь буьйцуш буй, буддисташ? Бу де, христианаш бу, буддисташ бу. Вот и буддист аьлла аят хьадалор дарий хьуна чу? 5.82 доьший ахь? Ахь деша хьуна хаьаш тера ду, со хьох деша хьуна. Дика ду. Ты непременно найдёшь, что ближе всех по любви к верующим те, которые сказали: «Мы христиане». Это потому, что среди них есть священники и монахи, и потому, что они не проявляют высокомерия. Сура 5, 82-й аят. Буддисташ мичахь бу? Буддисташ мичахь бу? Хьажал, кхидӀа. Верующий бохург цхьана хӀуманах тешаш ву, а безбожник, неверующий, цхьана хӀуманах ца тешаш стаг ву. ХӀинца ахь суна гайтал делахь, ахь ма боху а дош, верующий. Христианаш бу цигахь буьйцуш берш, христианский верующий бу цигахь буьйцуш берш. Аса бу, но хӀинца ахь гайта суна уьш ца мега аьлла. Момент, ахь юьйцучу момент хаьа суна, не берите помощник, не берите, хьажа, хаьа суна, хӀуниг ду, не берите, друзья, вместо верующих неверующих ду цигахь. Неверующий и безбожник ву, он ни во что не верит. Санта-Клаусех тешаш. Тахана, хьажал, тахана, Санта-Клаусех тешаш десятки миллионов нах бу ма хаьа хьуна, хаьий, Санта-Клаусех тешаш, реально, письмаш яздеш, цуьнга велосипед лур яцара, Феррари лур яцара бохуш, письмаш яздеш. Баккхий нах бу хаьа хьуна Санта-Клаусех тешаш. Уьш верующий буй? Ой, шайн лаам бу-кх церан, суна ца хаьа уьш муьлш бу. Сан бала бац. Верующий буй, бац, буддисташ верующий бу боху, допустим, до загробной жизнех тешаш бац буддисташ. ХӀокху дуьнен чохь долу дахар ду буддистийн дин чохь дерг. Ца хаьа суна, хӀун ду, тӀаккха уьш верующий боху ду хаьа хьуна. Уьш верующий буй бац. Суна, ахь ма боху балахь, бац де. Ткъа хьо буддист доттагӀа ву со бохуш, лела аьтто буй хьан тӀаккха? Ой, сайн оьшучу хенахь цуьнгара ахча доккхуш, сайн гергарло ду-кх сан цунна, цунна дац. Хьуна АллахӀа аьллий хаьа хьуна? И момент Делах ца тешаш, Делах ца тешаш болчу наха, ладогӀал, Делах ца тешаш, ладогӀа, Делах ца тешаш болчу нехан диканах лар ца велларг, ша церан вонах ларвийр вац аьлла, аят дуй ма хаьа хьуна, хаьий? Иштта дазина, иштта аят доций хаьа суна. И аят муха ду хьуна аьлча, хьайн юххехь берш дӀа а тесна, сайн, хӀинца хьо вуй, хьо суна юххехь валахьара, хьо гӀо оьшуш валахьара, хьо Ӏад а витина, сайн цхьа выгода бахьанехь керста стаг юххе а ваьккхина, цунна угодить дан аьлча, со лелаш валахьара, Дала шайна хаьар дара хьуна боху, тӀаккха ша хоуьйтур ду хьуна, хьо иштта хилахь, ша хьайн Дела, короче, я къам хуьлийла, я юххера стаг хуьлийла, нийса меттигехь ала ма деза, хьайн луучахь олуш ма дац. ТӀаккха хьо Ӏад а витина керстанашна юкъе хӀунда вахана Афганистане, хӀунда ца вахана? Делахь, со цхьа Ӏад а витина Афганистан, ну, сан вежарий бу уьш. Ну, ахь хьадийцича юкъахь боху, уьш Ӏад а битина, иштта далахьара, иштта хир дара. Ӏад а битина пачхьалкх обходина дӀа ма ваханий хьо. Делахь, ца вахана, хьоьга ца бахара, ладугӀучарна иштта хаийта боху ас, кхетий? ТӀаккха-м ца. Вай, короче. Албар, бара. Атеисташ. Атеисташ мел дукха бу хьажа Европехь по статистике? Хаьа суна буй. Цара юкъе охьахиъна цаьрца. ГӀазкхий дин, гӀазкхий дин аьлча, и гӀазкхий Дед Мороз, Снегурочка яц, и цунах лаьцна хӀума хаьа вайн, тафсираш, хьадисаш. Делахь, короче, сан оцу муха ду, оцу берийн самукъадалахь. Сон бен дац, ша воккха ма хилла, ша кхетар ву, бакъо ду, бакъо дац. И Дед Мороза ва и гӀазкхашна коммунисташа хийцина ву, и Святой Николай ву иза. Ца хаьа суна, массо а меттехь, соблюдать, массо а меттехь лоруш, почитаемый, католический церковехь, Святой Николай олуш ву-кх иза, короче говоря, да, цхьа пророк ву-кх иза, типа. Святой Николайге ма деха ца баьхьа, цхьана а оцу зудчун тӀе а вирзина, короче, Святой Николай. Ба, хьажа, хьажа, Хьажийра де мега те, Николай де. И къаьстина святой Николай цо хьагӀонна шаьш лу со, и цо тӀаьхьахӀиттина последовательш бу те вай нохчаш чохь. И цӀахь болчу де Дед Мороз дийхар ву-кх, я со вуьйцуш верг, скорее всего, Дед Мороз. Йо, цо и къаьстина иза юкъара цуьнан цӀе яьккхина шех ву со, цхьа хӀума латта дац цигахь. Святой Николай. Сант Николай. ТӀаккха Сант Николай ву, Сант Мартини ву, да, цо? Мартин ву. Разный бу-кх, да? Цигахь неверующих бохург, аль-кафирин бохург ду шуна. Те, кто отвергают исламскую веру. Амма тхо кегий долчунна хьадис санна цхьа хӀума Ӏамийнера тхуна. И цхьана агӀор бакъдерг дара цара дуьйцург. Рису родилась ёлочка аьлла, да, действительно, хьуьн чохь кхуьуш яра. Рису она росла бохуш, да, зимой и летом стройная, зелёная была бохуш. И бакъдерг дара, и вот а Дед Мороз, да, прицепом тӀетуьйхира цара, Снегурочка дуй. Родилась ала, нийса дуй те, кто её родил, ма дай цигахь вопрос, да. Да, да, и нийса ду. Иштта дара кхин дешнаш. Лесу росла ёлочка, кхидӀа муха хуьлу? Иштта, ну, тхуна иштта Ӏамийнера цара, да. Всё-таки буддисташ бац уьш, беза буьйцуш буй те ма суна цо уьш къастабарна. Ца элира цо, жуьгти ву доттагӀа, керста стаг ву доттагӀа ца элира. Сан доттагӀа буддист ву аьлла, дӀаволавелира иза. Иза цуьнан цхьа хӀума ду аьлла хета суна цигахь. Буддисташ беза буьйцуш буй те ма суна. О, те, которые уверовали, не берите неверующих в покровители, союзники вместо верующих, ду. И неверующие, кафирун ду цигахь яздина. Это значит те, кто отвергает Аллаха и исламскую веру. Христианаш бу цу юкъе бохуш, там, иудейш, хаьа, ша верг ву цу юкъе бохуш, бусалба воцург. Уггар боьханаш бу-кх буй, уггар боьханаш. Уггар къинхетаме боцу нах бу-кх, уггар къинхетаме боцу нах бу-кх, неверующий буй. Бусалба чӀогӀа къинхетаме верующий нах бу. Бу де, бу де. И аят тӀе ца лоцу кху. Стенга вохуш хир адам? Вай, Аллахье лай ву мел хала элира цо, и ву-кх хета ваьккхина. Озийна даккха дийзира цуьнгара мел хала. Куралла ю цу даг чу иккхина, чӀогӀа ву ду шуна. Стопроцентно, ну. Сица напоминать дан ма деза Аллахье лайш хилар, хӀуш, хӀуш хӀун болуш хила нах, юхане шайн метта хаийта еза. И лай алар хӀун гӀо ду, лай? Магийна буй, Къуръан чохь, бусалба динехь, и гӀо ду и алар? Цо тарам ца до. ХӀорш нохчаш цӀийнаш нуха ца дина. Ца, вер, ца, почувствовали себя людьми, да, ма дан дича. Не, не, цо хӀокху дац, шайн метта гойтур ю кӀентий. Особенно суджуде хӀоьттича хенахь, в полном смысле этого слова, лай хӀума. Хьаделла лай, ша долли хӀума. И муз бац, и ара воьккхуш, чу воьккхуш, эццахь вообще адам ма хуьлу цо. Цига цхьа блокпост хӀоттий чу дан те, тӀе бу бац проверка. Ямбулатти, Сайдак Музаев хӀоттийчи? Да, жезл караев, стоять, бо. Ай. Маршалла ду шуьга. Маршалла, маршалла. Аллахье лайшка салам ло. ТӀаьхьа лур. И Ӏилманца дӀавахара. Ва, ва, зеро, и Аллахье лай ву, мел хало лакхаре, да? Ткъа ши-кхо хаттар, ткъа ши-кхо хаттар дара со цуьнга, да. Ладно, иза TikTok чохь маситтаза цхьа ролик кхетта суна, Борз Барзаев заложил Хангашвили адрес бохуш, и хӀун движение? И хӀун ду да вообще? Там Он предатель, хӀунда, он отдал адрес российским этим бохуш цхьа. По адресу вийна ма вац. По адресу вийна ма вац, паркехь вийна ма ву. Не, ну там вычисляли же там. Имею в виду вообще и хӀу движению цхьаннена хӀума хаьа цунах лаьцна вообще, что это просто прикалываются или что это вообще? Наверное, хотят не только, чтобы русский участвовал, ФСБшник там, а ещё чеченцы. Иштта муха ду хаьа, Ибрахим, сурт ду дӀатоьхна, и там надпись, он, я не помню, ну, примерно суть там, предатель, там туда-сюда, короче, там, короче, мостах, короче, иштта. Как бывает, розыск 50 тысяч долларов в Техасе бохуш цхьа. Или хӀун ду те иза, хӀун бросит иза? Маршалла ду массаьрга, де дика дойла массеран. Иза, хӀун иза, Борзаев Селхан, цхьана оцу чохь вара эфир чохь, цхьана кӀант къамел деш. Как раз и тема юьйцуш бара-кх иза. Шена иза тӀе тесарг ву и хӀума шена, ду бохуш верг, шена тӀе а волуш, шега чӀир эца бохуш. Хьан буьйху мотт буьйцуш чохь, а де, и буьйху муш дуьйцуш вара-кх и Селхан. Признавать деш ма вацара. Суна примерно иштта хезара цуьнгара. Селхан вара-кх и цхьаьна оцу чохь. Цхьа военный духар доьху цхьаъ вара, цхьа эфир яра оцу чохь. Оцу чохь къамел деш бара-кх уьш как раз на эту тему. Ша иштта ву аьлла хеташ верг, шена тӀе а волуш, шегара чӀир эца бахара-кх цо. Ша типа вац бохург ду аьлла хета суна цо, он об этом говорит, суна хета. Иштта и хезара-кх суна. Ну, убийстве Зелимхана Хангошвили причастен Султан Тепсуркаев. Нам стало известно, что Султан Тепсуркаев передал адрес проживания Зелимхана Хангошвили Кафирову Рамзану, сан хьоме нохчи Арсултан. Ещё когда была война в Чечне, на границе Чечни и Ингушетии сдавал наших парней русским, он тогда ещё работал русскими. Враг Аллаха, мунафик, кафировский антитеррор, стукач, агент. Вот, короче, иштта надпись. Ю, ю, суна гина, ас хӀу TikTok чохь яра и кхасса. Цундела и Гагин дуьйцуш хилла хир ду-кх цо, иштта и дуьйцуш вара-кх и Селхан. Делла ма буьйху бу гена шу цунех, цара буьйцу буьйху мотт ма доккха хӀума ду, ма эхь ду и. Нохчийн стаго, зудчо иштта буьйху мотт буьйцур балча, на весь мир вахьа а гӀеана ду, и прямой эфире вахьа а гӀеана. Никогда ма оццара-кх суна, вай къам юкъахь иштта буьйху хӀумаш дуьйцуш нах хир бу аьлла. Ма эхь ду и, ма къаьхьа де ду и. Нах мича кхача гӀерта те? ТӀаккха и дин дуьйцуш, и хӀуманаш юьйцуш юккъе гӀала. Ассаламу Ӏалайкум, хӀунех дийнаг бохуш. Иза иштта юкъа дечу, цаьрций цхьаьна дуй, шаьш дуьйцуш болу, буьйху мотт дуьйцуш, эцу дин юкъара хӀуманаш ду дуьйцуш. Лицемераш ю-кх ерриге. Шаьш цхьанна хӀуманах тешаш бац. И цхьаьна болчарна полезно ма ду и дин. Деши, деши. МД, къинтӀе вала. Вист хила, вист хила. ХӀо чохь тахана гучудаьлла цхьа керла хӀума ду, даден дика хӀумаш хууш волу, Аллах реза хуьлда хьуна. Чума яц, чумах велла волу стаг прямо, короче, без этих допросов, вопросов ялсамане чу вуьтуш ву боху, ву хечун. И своего рода психотерапия еш хилла уьш, до хӀара чума кхеттаргий, хӀара хилларгий, важа хилларгий, короче, там. Змея укусила, цхьа жимма и цхьа успокоить вай, цхьа хӀу де, короче, цхьа психотерапия санна, цхьа аяташ, хадисаш чу кхуьйсуш. Нах цхьа иштта успокаивать. Цу тӀе харцонаш кхоллийш ма яц, вай хӀинца хьовсалаш, и чума зеро, хьалха хьо хӀокхунна дика тӀекхуьйсуш. Чума иза инфекционное заболевание юй, и чума? Да, кхин хӀун ю иза? Я не знаю, заразно ю-кх, куьг Ӏочу переходить. Да, да, куьг Ӏочу, ну, разное, воздушно-капельным путём, там и так далее, через кровь, я ларнисло, через слизистую, ю, разные ю-кх, transfusion. Короче, цхьа комбинация, группа комбинация дагайогӀур ю-кх шуна, короче, 80-х, шу кхетам чохь хилла болчарна. Граждане, товарищи, СПИД — Это чума 20 века, пользуйтесь, короче, этими изделиями фирмы Adidas бохуш, иштта дагайогӀу шуна. ДагайогӀу, дагайогӀу. ТӀаккха хӀинца и СПИД, сифилис, гепатит, и кхетта белла болу нах, уьш прямо ялсамане чу бита безаш бу, потому что чума ма яй иза, признать группой комбинации. Да, ну, да, Ленина и. Да, да, Ленин, да. А получается, это все болезни, которые распространяются как эпидемия, эпидемические болезни, да, вот. Да, да, вайн хӀинца хилла ковид, Эбола, ша берш шахийча бу. Кхеран шерашна. Цигахь хьуна примерно аша нийса боху аьлла муха ду хаьий шуна? Если ты узнаешь, что в каком-то городе или там деревне есть чума, ба, не иди туда, ба. А если ты пошёл туда, ба, не уходи оттуда, ба. То есть, когда распространять кхечанна ца хета, Ӏад тӀе баха, лале дӀавала, шахидхир вогӀу, иншаллах. Чекхдоккху царна. Вайн цхьа метраш хӀиттийнера цара, ковид йолчун распространяться деш ма дарий, адамаш юха эхь волуш даса дистанция лелае боху. Иза уьйтӀа кхидӀа. Так что Я обсуждать деш дарх шу и доцу цхьана ош, дӀавахар кхе, хӀу иза, не берите христиан, иудеев в помощники. Цул чӀогӀа аят хӀара ду шуна, короче, который болезненно бьёт по нашему, как бы, менталитету, можно сказать. Сура 9, аят 23. О те, которые уверовали, не берите своих отцов и братьев себе в помощники и друзья, если они предпочли вере неверие. А те из вас, которые берут их себе в помощники и друзья, являются беззаконниками. Вари, цхьа накъост ма вара, Турсехь вайга волу молла вара иза, цуьнга хаттар делира, зуькар да, дас нах чу гулбича, яа хьалха йина мегар дуй, гӀо дан мегар дуй, даса бохуш. Мегар дац, элира цо. Скорее всего, ахь дуьйцучу иза аятан тӀетовжун некъ хир бу цо шена баьхнарг. Ламанхо, если мы там, и христианаш, иудеяш, ну, допустим, лет там даже 50 назад, вайн уж как бы, ну, вот, иудеяш вообще где-то, христиане так поверхностно, абстрактно, да? А братья и отцы, они рядом, они наша семья, родная кровь. Ещё дӀатоьхча бу. Беззаконники, неверующие, а неверующие бай беш буй. Цу тӀе ма догӀу и дальше. Вот представь, ну, настолько, короче, и юкъаметтиг, семья, массо а хӀума разрушать еш, брат, брат, отец, шадерг полностью, короче. Разрушительные идеологии, общество, из общества сплочённое общество, семейные, соседские, другие отношения, налаженные, вот это социальная вот эта коммуникация, шадерг уже отточены тысячелетиями, общество и вирус, а чу йогӀу этим аятом и другими аятами, и общество изнутри фундаментально просто разрушать еш юкъ. Вот иштта гоху. Да, сих-сих хьахош хила деза и хӀун номер ву яра цуьнан? 9-я сура, 23-й аят. 9:23 ду, да. Вежарий, дӀаяздийлаш, вай дайшти, йижаршти, вежаршти, вай гергарло лело йиш яц шуна, дӀахадо деза хӀокху раз и навсегда. И дерг аьлларг ма де, аьлларг вацара суна, и накъост экстремист хета-кх и молла вара и вахе. ХӀунда аьлча да молла деша хевча ву, тӀаккха Делах тешаш вуй, тӀаккха неверующий цуьнан да ца догӀу, и верующий ву. Цара ма олий, АллахӀ Дела олий. Делах тешаш стаг ву иза, хьуна да, а вукхо, цо бохург ма де, бидӀа деш ву хьуна боху. Иштта ситуаци ю кхин, экстремист ву кхин, накъост дац, интернет чу ваха, иштта го суна. И дӀавахана кхин вогӀур волуш вуй, чӀогӀа интересно, может, вистхила йиш йоцу, чӀогӀа иза интересно ладоьгӀира ас цуьнга, чӀогӀа цхьа интересно, цхьа логика ю цуьнан цхьа вообще. Кхетар вац, всё равно. Къоман кӀуза еза. Цо санна цхьа буц узи. ТӀаккха дийцалахь, тӀаккха ваша кхетар ву. Любой аят по-своему тафсир дур цо шен цхьа, шен коьртаца. Да, по-своему. Шен маьӀна. Зеро, цхьа бидаш ву, цхьа да вац, цхьа ма вац, бераш дац, сай и ваккха сен бича ватташ, иштта вуна лелаш ву, цхьана къур бохуш, хӀокхунца вош кхеча. Иштта нахаге капекаш йохуш лелаш ву, иштта саг. Массара дӀаккхуьссина лелаш ву и. Корта дика а вац, справка ю цунна. Да, да. Нийса новкъа хӀоттавалий, Дала маршалла дойла цунна, дукха вай Дала мукъалахь тӀаккха. Иштта. Гуро цунна и ша висина волуш, цунна цхьа и ма езий цхьа крючок ма езий цунна, цхьа нах беза цунна, цхьа хӀума деза цунна, цхьа что-то нужно ему, чтобы к чему-то быть причастным, чтобы не оставаться единственным на этой вселенной. Цхьа иштта дин далахь, нах балахь, цхьа друзьяш балахь, цхьа общество, цхьа иштта, цхьана дӀакхета ма веза иза. Цундела иштта, это его инстинкт его толкает на поиск, цхьа иштта, какого-то комфорта, уюта, где он там какую-то психологическую, какой-то комфорт находит, цхьа иштта, да, это цхьа лечение санна, цхьа иштта. Конечно, он будет всячески защищать вот этот комфорт, эту идеологию, потому что это последнее уже, за что он может зацепиться в этой жизни, и нахуй бацахь, значит. Он будет, конечно, цепляться. Даже противоречие корях всё равно он будет цепляться за это. ГӀаьххьа муха ву? Маьждиг чу кхао везара и. И бураллаш юкъа вахийтинай, царна леллай, цара эккхинай. Хи чу массо беттигаш лелаш. Цхьаьний ца эшаш цхьа мухал цхьа. Иштта ву и. Ну, хотя бы цхьадолу хӀума цу чохь делахь, хьан ду цу чохь, но ас и къобал ца до аьлча, дӀа ма долу. И дац бохуш, пичбуьйцу. Пичбуьйтур ву, могуш волу саго пичбуьйцу хӀун аьлча, хьо хӀунда даш ду ахь, валла вац. Могуш вац бохуш лаьтташехь шуьга. Цхьаъ ма вац и могуш воцуш. Ду, тысячами, тысячами, миллионами. И могуш валахь вацахь, и цхьаъ дуьйцуш, и санна нах шорта бу-кх, иштта защищать деш, противоречие гича, хӀуъ гича, аморальность гича, полностью защита белх-кх уьш. Даже арабы ничего не защищают, они говорят, это есть, заложники, рабыни, кхидерг, всё это есть, это наше, боху цара, а нохчий бу-кх и защищать деш, и дин всячески. Вукхара защищать ма де боху, иштта ду иза бохуш лаьтташехь, вайнаш бу-кх защищать деш. До последнего. Хили будуллакш болчу чохь варар. Массе канал шу йоьчу, укхо йоьчу, укхо церах цара хӀума ца дийцаш, кхидерг дийцаш, вукхара эккхош, тӀе ца лоцуш. Шаьш бохург нийса ду, ахь бохург нийса дац бохуш. Иштта дел лелаш ву и по кругу. Ши фантазии. Такфир дийр ма ду цунна жёсткий, такфир дийр ма ду, и до ваххабиш, ца ваххабиш, цара цунна такфир дийр ма ду, и хӀума хешан. Такфир шим динера цунна. Иштта со хӀушан бусулба. Просто ас хьадисший, Къуръанний вообще цхьа а хӀума признавать ца до. Не, не, стопроцентно хила везаш, не дац. Схьа а вац. Цхьа Ӏийса воцург бусулба кхузахь схьа а вац. Шайн ца хӀума ца деш, Ӏа тӀе цхьа Ӏийса ву кху чохь бусулба. ЛадугӀуш дийха Ӏаш ву. Ӏийсас. ЛадугӀу, вай наггахь, провокация, пӀелг Ӏуттий дӀавоьду. Давай, ковид йолчу хенахь йоккха возможность яра вай шахидашка. Ирс ца хилла кхо доккху до, да, хӀара яри. Фредди Меркьюри вацара, дагавогӀий шуна, Queen группа йолу. Там екъаш долуш. Ямайка йолчу костюм лелий ву цо сеца. Обезьянин ахча дитинарг вуй? Цхьа ахча дитинарг цо. Шахид ву шуна иза, представить деш. Зороастрийский бу бахара цуьнан родительш. ХӀу, и валахь, иза чумах дӀаваьлла ву иза. Шахид ву, иншаллах. А, золотой середины. Да, да, да. Граждане, товарищи, Минздрав СССР предупреждает. Да, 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 я щас. Да, да. И цо шен ахча хьанна дитинера, жӀаьлина дитинера цо, или маймал дара цо? Да, цицкан дитини, бес-бесар дийцара, суна иза точно хьанна дитина ца хаьа суна цо. Цо и дийцина, иза-м дагайогӀу суна, цитата, да. «У меня было всё: любовницы и любовники», боху, да? Иза ешар дагадогӀу суна. Да, иза-м шайн, хӀун яра, вож валахь дац, гей валахь, боьрша хӀума яра нахе хьаьжча. ХӀорш хӀокхул а дӀайолу хӀумаш ю. Галерея аре, суна хезаш дац. Ойланашка бахана, ойланашка бахана. Вот, размышляем о вечном, как не предвидена судьба, и как рабам своим безмерно Аллаха милость велика. И сифилис а вело Ленина ялсамане вуьйцу тӀаккха. Иншаллах, шахид ву Ленин. Уже второе знамение ю, Ленин пророк хилар. О, продуктивный де дара шун таханлерниг дуьйцуш сан доцуш. Алла реза хуьлда дина. Нетленный, дахка ца луш, дегӀа а ду цуьнан. И знамение, и нетленный хилар, да? Дела, хьажа, и цу дас ойла ца йина шу. Ибн Маймун. Цхьа устаза ма ву оле. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Шахидийн догӀмаш дахкалур дац аьлла ма дай, мискан хьажа йохуш. Иза Ленине хьожа яхча, мусульманчийн мехкан къамелаш ду тхан. Дела, серьёзно воспринимать ца до хӀара ду, хӀара инзаре мощный аргумент ду шуна. Велла стаг ву от чумы. ДегӀ дахкаделла дац. А, несомненно, короче, по всем вот этим знамениям, али вай билгалонашка, шахид ву тӀедам, на. И массо а хӀума хаза ду-кх, дика ду-кх, тӀаккха и тӀе хӀунда ца лоцуш ду? Хала лела везаш вац, абсолютно, да. Боьрша нахана массо а пайде мел долу хӀума ду-кх иза дин чохь. Представь, деш, вай перечислять до-кх, вай мел дукха перечислять дичи, ара мотт кӀадлур болуш бац сан. Йиъ зуда яло мегаш ду официально. Иза йиъ зудчо дина долу бераш, по статусу, дружественная семья лоруш ю. Безлимитно наложницаш хила йиш ю хьан. Представь себе, хьо Ӏаш волчу пачхьалкхехь, а вогӀуш цхьа француз хуьлийла, немцо хуьлийла, цхьа хаза юхе яьккхина, цхьа хаза товш зуда йолуш. Коьртаниг иза накъостана бага-буьйта вахар ду, лоцуьйтуш ду, хаза даккха хаза догӀу, цӀевзар волуш. А вукхунна сразу хьо везалур ву, иза моментехь, дуй? Я мусульман ала везий, везвалийта? А, и хьан наложница ю, иза моментехь сразу, дуй, представь, деш. ТӀаккха вуьшта хьо цхьа гӀийла миска стаг хьо валахь, да, хьан иза мах бац дӀалуш болу. Иза зудчо дӀалуш болу. Луг договориться а дина. Хьо соьга хьайолу, вайшимма цхьаьний хан йоккхуш, вовшах а йоккхуш, короче, дӀалур боху и бежаний мах, ТӀедиллина, ТӀедиллина. А, короче, дӀалуш болу мах бац, а зуда яло сан мах ца ло цунах, ну, и мах, короче, луг договориться дан мегаш ду. Дийр хьан, и кхин мел дукха ду, уьш дийцина вер вуч дац, уьш а дерриге боьрша нахана ду, дика, дика хӀумаш дац, уьш. Уьш дӀа а теттина, вай дин чуьра арадовр ду боху, никогда в жизни бакъ ма дац, уьш дийца дийца ма яхо, Ӏовдал ду-м ца моьтту. Да, да. Любой лай вай, шу хьайна, любой чуна и, ну, вай. Евно вай, шу хьайна, да, ца веш волчунах, да. Иза, да, бартал дуй ца, а дружина ош кхетта хаза, а масех борш так, да, чичал кӀентий вай, молодой кӀентий ду вай. Раз а вай власть свергнуть, на, короче, и вай карахь ю, власть всё уже, дуй, метло ю, а ца, чё вон и кто, халиф так же, на, всё, кто силой захватил власть, ему присягают, да, всё. И цунна отказаться муха дийр ду, вот, сами подумайте. Зуда яло гена ваха везаш вац. Представь, до, вай цхьа хӀума леладора, кху до цхьа нехан йоӀ, ну, йовза ца йовза, мила ца хаьа, хийца тӀе эгӀа веза сих-сиха дуй, йовзийта, йовза гӀерташ дуй, хьоьца йоха ца йоха хьажа гӀерташ. ТӀаккха ахрица и иштта йоций хуу и, хьайна хьо хӀокхур дац, хьан соьца йохуш яц олий, йо, тӀаккха кхиниг лаху волу лора дац, иштта хьайца йохуш карелац дуй, иштта хан е яра, тӀаккха подаркаш ю хьайца юкъа олу, еш зезаг, надо, торт, день рождения, пуьтур-пуьтур, цхьа хӀума ца оьшурш дукха бу-кх вай, да? И хӀумаш цхьа а ма лело оьшуш дац, хьайн кертахь, шича махкахь, хьайн дона, хьайн йишин цӀийний, хьайн цӀийний ловза а ловзуш хьалакхиа йолу, хьайн девешин йоӀ дӀавуьгу ахь сразу, дуй, иза шу ма кхаччина ял. А, хьуна мила ю хаьа, короче, дов далахь, дӀайоьдуш яц, иза шен цӀахь ю и даима. Представь, иза вай бусулба дишас элира, цунна дика хӀумаш карадо иза юкъахь аьлла, дуй, хӀинца дов даьлла цӀе вадахь сан бераш мичахь ду, шен цӀахь хир ду-кх уьш, боху цо. Шен цхьа дика ойла еш шуна иза, йо, иза гӀуллакхах лаьцна. ТӀаккха и хӀумаш диш, ша ерриг шен плюсаш карайо суна чохь. И ша положительный агӀо бен суна ца го цигахь. ХӀинца хьан вешин бераш ду, например, чохь, вай ваша ван, да, короче. ТӀаккха и ца хууш масане хуьлу ду, хьовжал куш, кӀел ма ю, куш, тас волу дӀавалар нисло цунна. По разным причинам. Цхьа сагатдан дезаш дац, вешин зудчун хӀун хуьлу те, да, са, пуьтур, пуьтур, короче, да, са, суна хьан дола йоху, хьан автоматом, до са Ӏаьржа гира шуна, синцо сайн чукхоьссина, вай. Английский. Цхьа Ӏаьржа, короче, цуьнан гӀаст ма дуьйш, цхьа суьйли вара моьтту суна иза, цхьаъ вара, короче, чӀогӀа зулкъа хӀокхуьйш. Шен вешин зударий хьабалийна хӀокхо, цхьана диъ бер дара, вукхунна, короче, ялх бер дара. Даса уьш хӀинца, церан нано шен дола а баьхна, бераш кхобуш ву и боху. Ну, оказывается, и нано дола а баьхна, цаьрца цӀийнан а мотт боькъуш. ХӀума деш ца хилча, бераш кхаба йиш ца хилла, получается, да? Бераш тӀехь, кхин цул тӀаьхьа дина бераш, вовшийн хӀу гергарло хилча. Уьш вовшийн, короче, цхьа интересный гергарло ду, уьш ши чой, короче, вежарий, да, да. Цхьа керла гергарло ду цигахь юхадовлуш цхьа? Ду, ду, цхьа керла цхьа хӀума, ши чой бу вай, мехчой бу вай, вежарий, йижарий ду вай. Иза меттехь йолу и момент яц иза ахь юьйцуш йолу. Иза меттехь цхьа хӀума цӀе яккха еза кху иза гӀуллакхана, да, цхьа, хӀун дагадоуьйтур дара иза, дош дагадоуьйтур дара. Гергарло ца бан? Ну, да, кхетам ца кхетий, хьан ву товр вай нохчийн мотт кхоллучу хенахь, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏедал кхоллучу хенахь. Ши пӀелг царна дӀатесна долуш юкъ хьаетта ма дай, яра, ши пӀелг царна дӀатесна. Царна хууш ма ца хилий вай, ахарий вай, веший зударий балош, да, шен берашций, юха тӀаккха юха цаьрга кхидӀа доьзал бойтуш. ТӀаккха и вежарий, веший хьан бераш, ахь, иза веший зудчун дайтина бераш, уьш хӀу ши чой вежарий хир бу. Хууш ца хилла, цундела вай дайша хьекъал ца кхаьчна, и придумать дан, иза гергарлон цӀе. ХӀинца вай, иншааллахӀ, цхьа цӀе придумать йийр ю оцу гӀуллакхана. Мархи баттахь дан, марха ца доху, лайна хӀун а дича, иза самое главное. Ага, Лукас, ага, хьуна дика хаьа хьуна, иза дицделлера хьуна. Вай чӀогӀа и гӀуллакх ца дойуш дац. Хи хьакховдош, там дӀакховдош ву сумнений, ца хууш, кӀелг хьакхабелча, дений-наний бохуш, иза ламаз юха эца деза бохуш дац, иштта хала лелла нах ма дай вай. Оказывается, иза лардан дезаш ца хилла. Да, и даккхий хӀумаш ду, и ламано, даккхий хӀумаш ду. Со де дений мел долар, хьо гӀуллакхах ла мел дегӀар, хаза гуш ду-кх суна хӀара хӀума, да, сан, да. И хӀумаш ца кхоллахьара хьуна, наха динчуьра арадовлий, аьрхилий, бочкалий. Ца дойла, наоборот, чу дойла, хьо хьан чу вола, ша дерриге тӀе а лаций, стопроцентный ниг хилий дуй, суна неӀаран сагӀа хи а лаьий, хӀара ас тӀелоцур даций, Ӏарбо гӀиллакх ду. Ӏарбо гӀиллакх ду бохуш, Къуръан чохь дӀаяздина цхьа а хӀума дац шуна, вежарий. Ша дерриге бусулба дин ду шуна иза. Ша дерриге тӀелаца деза, 100%. Шича яларх къах ца веза, вешин зуда яларх къах ца веза, наха баабарх къах ца веза, барт тӀехь дӀакхалла беза, цундела ша дерриге хӀара вайн дезар дуй хаьаш, вай цунах самукъадаьр дуй хаьаш, АллахӀа вайн хьан делла ду хьуна. Хьан тӀелаца ша дерг 100%. Не ту часть, которая вам нравится. Не надо кайфа, ой, там алар, кастецкий, и, короче, я ца хаьа суна, мел чӀогӀа и скороговорка, чӀогӀа Ӏамийча, ца олу суна заклинание. Ну и тӀелаца дезар долуш ду-кх ша дерриге полностью. Нохчо ву со, нохчо ву со. Озаллехь со Дала кхуллуш, ненан кийрахь нохчо аьлла, цӀе тиллина нохчо ву со. Кхиий вала декъал хилар, хьайн дай-махках сийларам бан, бохуш нанас дай куьг хьоькхуш, къаьсташ кхиъна нохчо ву со. Нохчо ву со, нохчо ву со. Нохчийн къега кхелина шаьлта, цуьнан мукъадаггах буйна лаца, нанас вина нохчо ву со. Сайна динарг дага лоьцуш, айъина шаьлта даггах ласто, мостагӀчунах кортош къасто, нанас вина нохчо ву со. Нохчо ву со, нохчо ву со. Сайн къомана гӀо тӀедагӀа, хӀара сайн жима къам тӀехьалаца, нанас вина нохчо ву со. Сайн жима са ца кхоийна, сайн довха цӀий лаьтта Ӏано, Ӏаьржачу латте цӀий худийта, дай-мохк хьуна хьалха вала, нанас вина нохчо ву со. Хей! Нохчо велахь, доьналла хила, доьналла делахь, къонах хила, къонах велахь, дай-мохк ларбе, дай-мохк ларбахь, хьайн сий ларде, хьайн сий лардахь, хьайн къам ларде, кхиий вала нохчо аьлла, нанас вина нохчо ву со. Ас хастам бу нохчо. ХӀокхунна лело мегаш ду-кх, дац, это вообще со, оцу логикех со вообще тӀаккхуьйш ма вац. Цхьа дӀайойла хӀумаш яц, цхьа кефираш бу. ХӀуъу лела а деш, хӀуъу цхьа боьха мел дерг лела а деш болу кефираш бац, цаьрца санна цара а ма леладора, хӀокхо лелийча, хӀун дара те хӀокху? Вот и дац иштта ца хуьлу. Дера ду-кх, нийса ду и, дера, пайхамар де харц хӀума санна го суна иза. Вай оцу шира адамигара тахана оцу просто суна новкъа дерг хӀун ду аьлча, и АллахӀан лай ву аьлла, и цхьа къийзош даккха дезаш ду кхагӀагара вай, дац? И хӀунда доккху? Хаттар ятт боккхуш санна, ма къиза даьккхира цуьнгара, и даьккхира, вай, и аьлла ца и вообще яхь ма ду. Вай, хӀун а динара, вай, девешин кӀант вай бохуш, лай ву ца аьлла, суна лийна. Рабби лай боху, цхьаъ дац, дац и? ТӀаккха Рабб АллахӀ. Ислам ша дош хӀун ду, ламан юха хьаделла, ислам бохуш ду дош, ша перевод. Къурд аьлларг ву иза, нохчийн маттахь даьккхича, къурд аьлларг ву, гӀазкхийн маттахь даьккхича, покорившийся ву иза, короче, да, кӀел шерашнаг вац. Ой, тӀе хӀунда ца оьшу, да? Эхь ду и тӀе еча. О, дела, ца хаьа, суна тахана цу цецваьккхина, вай вуй хьо, вай лай, ва ала Ӏара, валахь, короче. А, вац ша, доттагӀа ву ша. Ши помощник, товарищ. Ву цу ца волуш, ву НагӀост, пехотинец ву ша ма бара, пехотинец. Да, да, пехотинец тӀе ма далийри. Иза нохчий цхьа шайн хӀуманаш ду-кх, да, и представь, и цуьнан цу ешал объясненеш, да. ХӀинца и полностью, и ша велуш, и хьадиса веча, ша берш дӀа а хьаькхна, ХӀинца шира адамел вадо деш ду-кх вай, дуй? Цхьа вопрос дара сан. ХӀинца и Къуръан дуй, оцунна тафсир дан дезаш хуьлу цигахь, хӀунда аьлча цу хенахь хилла болу и арабский языкий уьш, ну, хӀинца цхьацца дешнаш хӀума дегга а шен смысл хӀума полностью ца кхетадела. В то время цу хенахь иза, и ма-дарра и Къуръан хьадеанчу хенахь, хӀинца пайхамар доӀа дина боху Ибн Ӏаббасан, и толкование чӀогӀа ло аьлла. И цу хенахь и толкование я оьшуш хӀунда хилла техьа иза? Здесь и сейчас вахьа доьссина долу Къуръан. Тогда ещё пайхамар дийна а волуш. И толкование оьшуш хӀунда хилла техьа цунна? Хаьий шуна? Вопрос на миллион ду иза. Пхьармат. Ӏелам стаг, хӀо вистхилар ву, хӀо цхьа, хӀо хьадалош долу аяташ. Хьадийш, со бахь, баггуз Ӏаш ву, хӀокхул Ӏелам нах вон юкъахь буй, хӀинца суна ца хаьара те ву. Мила? Zero Option ву. Тахана цхьа аят гучудаьлла вайн. 9-й сура чуьра 23-гӀа аят. Zero Option гучудаьлла аят. Короче, я шайн дайш бац, цара нагахь санна уьш шу неверие юкъе боьжна балахь, уьш массане вообще кхунашка боьжна, я зуькарш деш, цхьа вон дӀашершина иштта балахьа, царна отказаться дан мегаш, цаьрца зулам дӀахадо мегаш. Ду.